teman-teman, saksikan dakwah terbaru Teungku Wahid yang sangat kocak. Jangan lupa like, comment, subscribe. Kulung hana, mak. Lah, ya Allah, Tuhanku. Tujoh mayam tadi nyan. Lah, oh, ka teuma. Hai mak, neuk seumayang keudeh ka. Ka seumayang, seumayang, seumayang. Teuraku gadôh, hana peue. Man bang ka gadôh teuraku, hanjeuet seumayang. Neuk seumayang lé, teuk seutôt lom mak, abéh-abéh watée. Hai pike geudong seumayang. Allahu Akbar. Alét ku geubak palang mon, bak bajée kutang. Ha, ni. Tu. Bahasa kami itu sebuah kata-kata jamak, kon mufrad, nyoe kheun ureuëng beuet. Kata-kata jamak nyan ramé, kon sidroe. Walaupun bahasa Indonesia lawét nyoe hana beutôi lé. Padahai Soeharto jameun ka lheueh peugah, "Pergunakan bahasa Indonesia yang baik dan benar." Nyan peugah lé Soeharto. Ma pakon hana beutôi, droe pih salah. Pakon salah? Soeharto teupeugah haba dalam melaksanakan, kan nikheun, kon kan. Nyang keujeuet hana beutôi gob. Padahai bahasa Indonesia yang baik dan benar dalam melaksanakan. Tapi Soeharto kan jikheun gob, dalam melaksanakan. Nyan nan salah. Padahai bahasa Indonesia, kalau kami, bahasa kami nyan ramé. Na bahasa Indonesia yang lembut, saya, sidroe ureuëng. Meunyoe bahasa Indonesia gasa bacut, aku. Bahasa Indonesia yang reuloh, gue. Nyan bahasa Indonesia anco barang. Gue, lo, gitu loh. Nyan bahasa ureuëng huek ngon tuleueng. Nyokap lo, mokap lo. Nyan bahasa hana beutôi nyan. Bahasa hana lam kamus. Jadi bahasa Indonesia lawét nyoe sidroe pih kami, kami ini baru datang, Pak. Kami sidroe, nyan pungo bahasa. Kami ramé, maka ada kalimat dalam Al-Quran, "Na'budu," kami sembah. "Wa iyyaka nasta'in," dan Engkau, ya Allah, kami minta tolong. Kamoe nyan ramé, Teungku. Taseumayang sidroe, artinya solat kita menyangkut dengan orang lain. Apa tidak ada kalimat lain dalam Al-Quran? Le, Teungku. Bahasa Arab na bahasa lain. Kon jeuet takheun meunoe, "Iyyaka a'budu." Peue makna, "Akan Engkau, ya Allah, aku sembah"? Pakon han takheun, "Iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in"? Akan Engkau, ya Allah, aku sembah dan akan Engkau aku minta tolong. Tabaca doa Teungku kon na nyang khusus, na nyang sidroe, teuka na nyang ramé. "Rabbighfirli," oh Tuhan, neupeuamphon lôn, sidroe ateueh. Tapi watée tabaca doa Teungku, "Rabbana atina," Rabbana, oh Tuhan kamoe, atina, neubi keu kamoe. Adak meudeh kon meunoe Teungku sidroe teuh, "Rabbani atini." Oh Tuhan lôn, neubi keu lôn. Pakon sidroe teuh, "Rabbana atina"? Ha, artinya ibadat geutanyoe menyangkut ngon ureuëng ramé. Nyang keujeuet geutanyoe hana geupeulahé lé Allah sidroe-droe teuh meunan. Pakon geutanyoe han geupeulahé lé Allah lagée lahé Nabi Adam? Nabi Adam hana mak, hana yah, pakon han manusia meunan geupeulahé Tuhan? Hana pakék mak, hana pakék yah. Ban tajak-jak keunan lam tiang listrik, pluk lé tusut ureuëng. U lé tajak keudeh lam bak u, pluk lé ka teubiet ureuëng. Oh, ka lahé lom, ha? Tajak lam bak pisang, pruk lé teubiet ureuëng. Hana pakék mak, hana pakék yah. Tajak lam bak sukée, pruk teubiet sidroe. Tapi ternyata uroe nyoe tajak lam bak sukée, pruk teubiet sidroe. Rupanya likot nyan pruk sidroe teuk. Dua geuh. Kayaknya Pakon geupeugah meunan Tuhan? Ternyata geutanyoe manusia yang tidak bisa hidup individu. Kita manusia sosial, manusia yang menghajat kepada manusia yang lain. Sidroe ureuëng agam peureulée beuna ureuëng inong. Di ureuëng inong hanjeuet geuudeb sidroe meunyoe hana ureuëng agam. Maka peureulée beuna lakoe. Di lakoe nyan pih na yah geuh lom. Yah geuh nyan pih na mak geuh lom. Di mak geuh nyan pih na yah geuh lom. Di yah geuh nyan pih na mak geuh lom. Meusambong-sambong. Geutanyoe beuna peurumoh, teuka na peurumoh han seb ngon peurumoh nyan. Han paih taudeb ngon peurumoh nyan sehingga beuna aneuk. Nyan bèk niat seumiké laén, kon keu peurumoh saboh teuk. Hai jih meuhajat cit. Teuka na peurumoh beuna aneuk. Teuka na aneuk saboh tapeugah lom. Geuthat hawa ku, geuthat lé inong saboh teuk. Nyoe agam ku. Ataupun agam nyang peurtama hawa teuh keu inong, atau inong nyang peurtama hawa keu agam. Sampai kon meukamoe agam di ureueng inong pih lagèe nyan. Padahai sakét melahirkan keu luar biasa, ya. Tanyoe sakét teungku ngon geupeuamphon desya Tuhan. Sakét jalan geupeuamphon desya. Meunyoe hana sakét teungku hana teuingat keu Tuhan. Hana patéh. Contoh nyang paleng top. Ureueng geuék moto mewah, na tom neuék moto mewah. Neulakèe ék moto-moto gob sigoe. Sidroe ureueng geuék moto Fortuner, Pajero Sport, atau moto-moto laén lah, Harrier, Alphard dan sebagainya. Watèe taék lam moto teungku sab, tabuka pintoe, hiep, bèe AC, bèe wangi, bèe parfum, pluk taék lam moto, khum tatôp pintoe. Ui, beurangkat moto bak jalan sehari teungku. Ya kan? Ipudép musik di dalam. Meunyoe musik sendu, na nyang host remix BO. Nyan ulèe ureueng lam moto mandum api-api. Meuapi-api nyan kon meuratéb teungku, bèk salah. Boh meusabah lhèe boh bak kaca pion meusidroe tan somat. Pajan barô teuingat keu Allah, teurik lam lhok. Geureubong meusigoe mandum, "La ilaha illallah." Na nyang kheun likot bèk tajam that. Nyang bunoe 120 hana soe peugah bèk tajam. Tanyoe lagèe nyan udép. Meunyoe geubi rumoh teuh lé Allah bibinan raya, dua tingkat, lhèe tingkat rumoh, jareueng taingat keu Allah. Pajan taingat keu Allah? Nyang keu watèe ka reuet lam lhok, teuka geugoyang lé Allah, geugoyang, baru la ilaha illallah, la ilaha illallah, baru teuingat keu Allah. Geupeugah lagèe seumacam tsunami, mandum la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe ka lagèe nyan, neuku kon murit Islam, Cina nyang meuratéb. Teuh tsunami Cina sira iplueng neuku la ilaha illallah. Kenapa Aceh sering gempa? Ci neujaweueb sigoe, pakon Aceh sering gempa? Karena Aceh dulu beda dengan Aceh sekarang. Dan masyarakat Aceh dulu sangat jauh beda dengan Aceh sekarang. Masyarakat Aceh sekarang. Masyarakat Aceh jameun teungku teungoh malam, leuhô, mugreb, sering goyang kepala. Goyang kepala, goyang atas, geumeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Karena orang Aceh dulu goyang atas, maka yang bergoyang itu atas. Apa yang bergoyang? Aras. Aras di langit bergoyang. Kenapa? Orang Aceh goyang atas. Orang Aceh sekarang atas nggak goyang, tapi goyang bawah. Le goyang pinggul ureueng Aceh nyoe goyang dulu. Maka Allah, karena dia goyang bawah, Allah goyang dari bawah. Maka hadirin yang berbahagia, sakét jalan untuk geupeuamphon desya lé Allah. Ngon wab sakét teuingat keu ureueng chik teuh. Ureueng bak sakét, "Allah, ya Allah, Allah, Allah. Aduh mak eh, aduh mak eh," ka teuingat keu mak. Watèe sakét teuingat keu mak, watèe seunang na teuingat keu mak. Na ureueng nyang meuteumeung péng 100 juta geukheun meunoe, "Aduh mak eh, péng 100 juta, mak eh, 100 juta." Na? Hana. Pajan barô kheun mak eh meunyoe gadôh? "Mak eh, gadôh péng 100 juta." Maka geutanyoe uroe nyoe nyang tameuubat nyan teungku sakét-sakét nyang bisa mengampunkan desya. Sakét jeuet keu amphon desya tameuubat. Sakét tuboh teuh. Kan ureueng Islam teungku sigoe sakét, sigoe amphon desya Tuhan. Pakon teuingat keu Allah. Nyang demam Teungku, nyang nyan nilai zikir bak Allah. Geutanyoe ureueng Islam, tapi dengan catatan sabar. Maka nabi-nabi geupeusakét lé Tuhan. Nabi Ayub duek na treb sakét. Trok bak nabi geutanyoe nyang terakhir, Nabi Muhammad, keuneuk abéh umu sakét. Abu-abu dum neukalon ureueng-ureueng malém geupeusakét lé Tuhan. Sakét jalan geupeuamphon desya. Maka na sakét nyang paleng sakét. Geupeuduek teuk bak ureueng inong. Pakon geupeuduek bak ureueng inong? Karena ureueng inong cukup le berdosa. Dosa ureueng inong mupat bak ureueng inong. Buka aurat ureueng inong. Maka ci neueu adak ikheun lagu-lagu brok, Teungku, adak ikheun bahasa brok kan keu ureueng inong. Ureueng inong na bahasa nyang cukup brok lam donya, lonte. Ureueng inong lonte, bak ikheun nyan sakét that-that, Teungku. Tapi na pernah ikheun ureueng agam lonte? Hana. Maka dosa meusapat bak ureueng inong. Buka aurat ureueng inong. Ureueng inong trok bak asu geujeuet keu aurat. Teungoh geuseumayang raya asu, trok geudeungoe ureueng agam laén trok, payah peubeuet su. Ya. Bèk lé nan deungoe. Gohlom tinggai seumayang geutanyoe, gohlom tinggai puasa, dosa ngon lakoe, dosa ngon ureueng chik. Nyoe teumeung inoe tapeugah mandum teuk. Maka karena ureueng inong le that dosa, geupeuduek teuk sakét lé Allah nyang leubeh sakét. Na bak ureueng inong, hana bak ureueng agam. Sakit apa itu? Sakit melahirkan. Ureueng agam na tom nyang melahirkan? Neujak u rumoh sakét tanyong, teuka padum droe ureueng agam nyang na melahirkan. Hana. Nyang keujeuet na pernah kejadian sigoe meunoe. Ureueng salah bahasa. Daerah Lung idéh, daerah Langsa, daerah Kuala Simpang. Ureueng Aceh geumeukawen keudéh ngon ureueng Kuala Simpang. Peurumoh geuh ureueng Aceh, lakoe geuh ureueng Kuala Simpang. Panyang bak siuroe trok jamé u rumoh, inong-inong Pak Geuchik, lakée meu'ah keu Pak Geuchik nyoe. Inong Pak Geuchik, bahasa Indonesia na that gét jeuet geuh. Jak teujamé u rumoh Pak Geuchik teungoh geumanoe. Watée trok jamé kheun, "Assalamualaikum." Geuseuôt lé inong Pak Geuchik, "Alaikumsalam." Buka pintu. Ban geubuka pintu, "Silakan ya." "Ya, Bu." "Ada Bapak di rumah, Bu?" "Oh, ada. Silakan duduk, mau minum apa?" "Ah, jangan sibuk-sibuk, Bu, apa aja boleh." "Ada apa ya? Perlu sama Bapak, Bu. Mau ini ada masalah sikit." "Oh iya ya, tunggu dulu ya." Geubeudôh jak bak mon. Jak peugah bak lakoe geuh. "Hai ho neuh. Ina jamé awak Indonesia Raya." Geukheun lé Pak Geuchik, tapeugah ilée teungoh kumeusalin siat. Geubeudôh jamé, ibu Geuchik jak peugah bak jamé, "Tunggu ya, Nak, suami saya sedang bersalin." Ibeudôh jamé lakée idin jak woe ku. "Tunggu, Nak, nggak lama bersalinnya." Tingat jamé, seumu jeuet ku nyang keunyoe barô kudeungoe ureueng agam melahirkan. Mang bersalin ka melahirkan. Nyang keujeuet hana melahirkan bak ureueng agam. Geupeuduek ateueh sakét nyan bak ureueng inong. Sakét melahirkan luar biasa. Tapi geupeugét lom lé Allah, karena ureueng inong nyoe geupeuduek sakét teuga that-that sakét, sakét that nyan. Malah na nyang payah plah pruet, operasi dan sebagainya, na nyang lhée uroe hana lahé-lahé na. Pula-pula pingkui, masya Allah. Maka karena ureueng inong lagée nyan sakét, geupeugét akai ureueng inong paneuk. Ureueng inong paneuk akai, Pak, kon panyang. Kon makon hana akai, bék salah. Meunyoe hana akai, pungo, ureueng inong paneuk akai. Nyang keujeuet ureueng inong bék duek keu peumimpin, paneuk akai. Maka geupeugah lam Quran, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Ureueng agam geuyue pimpin ureueng inong. Ureueng inong ku paneuk akai, han carông. Carông ureueng inong dub bangai kamoe agam. Nyan ku. Walaupun ipeugah uroe nyoe hebat that ureueng inong, kon ku. Bangai ureueng inong. Artinya meunoe paneuk akai, wahai Tuhan. Toh tanda paneuk akai? Meunyoe ureuëng inong panyang akai, han geutem peulahé aneuk miet, Teungku. Meulahirkan ka cukup sakét. Peue lom watée sakét that-that, Teungku, meunyoe ureuëng inong panyang akai, Teungku, geukheun nyoe han puléh, han beurangkacan, han lé, han lé, han lé. Geupeugah bak gob, "Bék katem meulahirkan, cukup sakét, cukup sakét." Peue lom watée meulahirkan, meulinggai. Na nyang meulinggai, nyan cit geuhôi ureuëng inong laén, keunoe jak, keunoe jak. Ka eu hai, ha, ka eu, ka eu. Wak meulahirkan maté. Na hawa keu maté, mubuet. Tapi karena ureuëng inong paneuk akai, teuingat geuh watée sakét sagai. Watée sakét teuingat, watée sakét, aduh, aduh mak eu, aduh, aduh mak eu. Nyan meunyoe na ureuëng tanyong, meusti na ureuëng jak tanyong, keuban teungoh lom. Nyang geutôi han lé, han lé, han lé, beurangkacan, han lé, han lé. Plak lheueh lahé tanyong keuban lom, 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 salom, ha. Hai pat tanda lom, nyang keu lagée abah bunoe, aneuk miet ka nam ka, ban nam inong. Geupeugah, "Ilôn tuan aneuk miet ban nam inong, neuku geuthat na, teuk geuthat hawa, kuba agam lom sigoe teuk." Hawa geuh lom tu. Dak meudeh geukheun nyoe han lé, beurangkajan goh han lé, han lé. Tapi ternyata lheueh nyan ka lom, lom, lom. Maka diri nyang berbahagia geupeugah teuk bak melahirkan geubi pahala Tuhan cukôp rayeuk. Nyang keujeuet hadirin nyang berbahagia, bukai lé lôn teuneuk peugah bunoe, untuk taingat keu Allah, supaya ngat meungingat Allah, nyoe nyang meunyangkot ngon manusia, meunyangkot ngon manusia, sidroe ureuëng inong beuna aneuk. Rupanya tanyoe beuna peurumoh, peurumoh teuh beuna aneuk. Tena aneuk agam saboh, peureulée beuna aneuk inong lom. Teuka na aneuk inong, dudoe rayeuk aneuk inong nyan, neueu tanyoe meuhajat keu gob. Peureulée beuna linto aneuk teuh. Watée ka na linto aneuk teuh, ka lheueh tapeukawen aneuk, ka peureulée beuna cucoe. Aneuk han sép-sép teuh. Meunyoe hana cucoe, cit beungéh teuh keu meulintée. Roh tajak tapeugah bak gob, "Uta bangai meulintée kèe." Uta trép ka meukawen, meuaneuk miet hana. Sang-sang ipeugah keudroe aneuk miet. Nyan kalon. Ternyata meuhajat, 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 meuhajat keu manusia, meunyoe meunan teungku tapuwoe teuh bak thot bunoe, maka ibadat geutanyoe meunyangkot deungon manusia. Sidroe aneuk. Jih ka lhée macam sagai meunyangkot manusia ngon manusia sineuk. Nyang peurtama, aneuk meunyangkot ngon ureuëng syik. Nyoe ngat geutong puasa nyoe. Ngat geutong puasa ukeue. Aneuk meunyangkot ngon ureuëng syik. Meunyoe meunyangkot ngon ureuëng syik nyoe hék teungku. Nyang keudua, manusia meunyangkot ngon manusia, teutangga ngon teutangga. Artinya, geutanyoe meunyangkot ngon gob laén. Nyang keulhée, nyoe ibadat geutanyoe, ureuëng inong meunyangkot ngon lakoe. Nyoe lhée boh nyoe mantong tapeugah malam nyoe, meunyoe tateumeung tapeugah bah habéh, meunyoe hana ka keu takoe ju. Nyang peurtama, aneuk meunyangkot ngon ureuëng syik. Nyoe ibadah geutanyoe tapuasa nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe keuh nyang jareueng. Ada uroe raya geutanyoe aneuk, di aneuk geutanyoe paleng-paleng neu-eu watée trok jamé beudôh aneuk miet jak teugom ureuëng syik. Khum iteugom ureuëng syik. Watée iteugom meunan tapike seunang até-até, tapike jak lakée meuáh, padahai ka lheueh iteugom meusa aneuk peuleueh-peuleueh jaroe, "Pak, péng, Pak." Bak péng ujong sakét. Geuteu'oh lé ayah, "Hana péng." "Pak, 300 dong, Pak." "Hana péng." "Meunyoe hana péng, Pak, hana buleue-buleue nyoe, Pak." "Pak, péng." Lam kawan ramé ku. Di jamé laén ka geu-eu pike gét that aneuk nyan hana peuleueh-peuleueh dot yah, padahai tinggai lakée péng. Mana raya su. Geukheun lé yah, "Ka jak likot dih lé. Ka jak bak mak keuh." Maksud jih geuyue jak bak ma likot, ibeudôh jih jak lakée bak ma. "Mak, amanah bapak lakée, yue cok péng 300." Geupike lé mak nyoe. Jak cok ju 300. Yuk, yuk, ha. Icok honda igah ju. Beurangkat. Baru teunang yah geupike kai beurangkat. Hana geuteupeue kali cok péng bak ma. Abéh woe jamé geubeudôh yah nyan, geubeudôh yah nyan geujak, jak tanyong bak mak, "Na lakée péng siagam?" "Na." "Na tajok?" "Na." "Padum?" "Lagée droeneuh yue jok." "Padum?" "300." "Mandum neujok?" "Alah, alah, alah, alah. Alah, keupeue tajok mandum ikée péng tok 300?" Nyoe ka payah piep neujaroe, meurukok hana deungon piep. Alah, neupeugah droeneuh yue jok, hana kuyue jok, lôn kuyue jak bak kah. Keupeue jok péng? Ka karu mak yah-yah ngon mai. Beudôh ibeurangkat jih, di yah ka geupéh-péh ulée, alah, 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 geukheun lé yah ilang ma keu ka peungeut kée beungoh uroe raya ho keu geulanteue ka ambôi. Teunyata beungoh uroe raya geu-SMS lé yah bak geulanteue. Di geulanteue hai teumeung jak i-SMS bak tronton. Krum ipok lé tronton bak ampai bak lewat dayah Blang Bladeh. Meusak yub moto. Pakon? Doa ureuëng chik. Doa ureuëng chik luar biasa, Bu. Di masa Nabi Musa, Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah langsong. Teuma meunoe han deuh kalon Allah. Keu dali lam Sifeuet 20. Dali kalam. Wa kallamallahu Musa taklima. Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Rupanya bak saboh uroe neukheun lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, soe ngon lôn singoh lam syeuruga, ya Allah? Nyang duek di sampéng lôn singoh lam syeuruga soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Musa, ngon gata adalah aneuëk miet muda tukang meukat sie lam pajak sie." Nyang keu cukôp teukeujot Nabi Musa, bak peukara ngon geuh ureuëng meukat sie lam pajak sie. "Mantong udeb, ya Allah?" "Mantong." "Pat, ya Allah?" "Dak basa tanyoe inan lam pajak sie di Bireuen." Teuingat Nabi Musa, "Aneuëk muda meukat sie jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Peue nyang ka hebat that aneuëk muda nyan? Apa amalan aneuëk muda nyan? Adak meu-aulia-aulia, nabi-nabi laén sangat nyan wajar, tapi nyoe bak aneuëk muda meukat sie." Geubeudôh Nabi Musa teungku meugeujak teuk. Geubeudôh geujak lam pajak sie. Geuraweuen-raweuen Nabi Musa, geukalon lé Nabi Musa, teunyata teungku lam pajak sie ureuëng tuha mandum-mandum. Neukalon teuk bak sagoe that ideh na aneuëk miet muda sidroe teungku ka meulabô ngon darah sie. Teuingat Nabi Musa nyang keu nyan sang. Geubeudôh Nabi Musa meugeuduek geukalon that aneuëk muda nyan, geupeurati lé Nabi Musa, cukôp treb geupeurati. Watée neupeurati lé Nabi Musa teungku ateueh aneuëk muda nyan, aneuëk muda nyan meukat sie lagée biasa. Teuingat Nabi Musa, tidak ada yang spesial. Hana nyang aneh bak jih. Pok jeuet jih ngon lôn lam syeuruga. Rupanya teungku watée ka abéh meukat sie, na sie saboh cak, icok sie saboh cak, anggô isi, pluek itiek lam raga. Ibeudôh iwoe, geubeudôh Nabi Musa geuseutôt. Geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt lé Nabi Musa sampoe troh rumoh. Rumoh jih jiôh teungku, dak basa tanyoe keudeh u Blang Reuem. Bak binéh blang keudeh. Beudôh seutôt-seutôt Nabi Musa geukalon teuk na jambo khôb saboh. Rumoh hana rayeuk teungku nyang ubé tenda nyoe lah. Watée itamong aneuëk muda nyan, Nabi Musa teungku geujak ju geulom teuk. Rumoh jih rumoh bintéh bleue teungku. Meugeulom teuk lé Nabi Musa rot luwa, geulom lé Nabi Musa. Hai. Na neutukon pakon geulom rot luwa? Ci-ci jaweueb sigoe. Soe nyang jeuet jaweueb na hadiah. Tapi pajak ditanggong peumeunang. Hadiah 10 ribée, pajak 2 juta siteungoh. Ci jaweueb sigoe pakon Nabi Musa geulom rot luwa. Nyang keu tanda hana serius deungon dakwah. Geulom rot luwa kareuna Nabi Musa i luwa. Dak Nabi Musa i dalam, keu rot dalam geulom. Watée geulom lé Nabi Musa rot luwa teungku, aneuëk muda nyan teungoh imagun, teungoh irah droe ngon gleh, icok sie teungku jirah ngon gleh, iték-ték sie, cincang-cincang sie aloh-aloh, itagun geukalon lé Nabi Musa. Tidak ada yang spesial. Rupanya watée ka masak sie teungku, icok iboh lam mangkong, ipeuduek inan, ipeuleupie sie nyan. Teungoh ipot-pot sie teungku, ibeudôh aneuëk muda nyan ibuka pintoe kama. Watée ibuka pintoe kama, teungku sab geukalon di dalam kama na keuleumbu. Geusilak keuleumbu lé Nabi Musa, lé aneuëk muda nyan sab ibuka keuleumbu. Teukeujot Nabi Musa teungku watée geulom. Pakon? Geupike dalam moto meu, rupanya kon mak. That tuha ka teungku. Ka lagée hi moto meu tulak ka. Sidroe ureuëng inong cukôp tuha teungku. Ibeudôh imat lé aneuk muda nyan, ibeuet aneuk muda ureueng inong tuha nyan ipeuduek i luwa. Ipeusadeue bak bintéh, iboh bantai. Icok makanan teungku isuleueng keu mak. Geupike lé Nabi Musa, "Oh, nyan rupanya maka jih jeuet keu ngon lôn lam syeuruga." Teunyata kon. Na nyang leubeh hebat teungku nan teupeue, meunan lheueh pajoh makanan dumpeue ka siap lheueh isuleueng makanan, icok ija isampôh babah mak. Ibi ie keu mak. Rupanya mak jih teungku nyang luar biasa, watèe lheueh geupajoh makanan, geubeuet jaroe ban dua blaih, geumeudoa bak Tuhan, "Allahumma ij'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku ini temannya Nabi Musa nanti di sorga. Watèe geukheun meunan lé mak teungku, geuaminkan lé malaikat nyang ada ban tujoh lapéh langét. Maka nyoe keuh nyang luar biasa teungku, kon amalan geutanyoe hebat, doa ureueng syik nyang luar biasa. Maka meuasék-asék Nabi Musa, meuanggôk-anggôk Nabi Musa, wajar, wajar, wajar. Teunyata doa mak igöt. Nyang keujeuet tanyoe payah meudoa keu aneuk beugöt. Tanyoe ureueng syik teungku keuramat keu aneuk teuh. Beutateupeue droe teuh keuramat, keu soe? Keu aneuk teuh. Aneuk soe? Aneuk droe teuh, aneuk gob han. Maka bèk kheun keu aneuk nyang kon-kon. Itanyoe kadang keu aneuk paléh takheun, geuthat paléh kah. Paih watèe takheun nyan, paih watèe mustajabah doa paki. Meupaléh teuh aneuk teuh. Nyang keujeuet keu aneuk jih beuleu göt takheun nyoe meutuwah, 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 geuthat meutuwah kah, brat that meutuwah kah, sapeue nyang geutem lé kah, geuthat na teuh. Meutuwah takheun. Leubeh-leubeh watèe trok gob tapeugah-peugah bak aneuk ku, nyang keujeuet ureueng awai keunan peugah bak gob, "Nyoe aneuk lôn ku. Nyoe ku alhamdulillah nyoe kali nyoe teungku nyan di dayah teungku juara leumboi sa ku. Aphai mahli teungku, nyan mahli teungku sirai plueng ji aphai ku." Ha, pokok jih tapeugah jumlah sirai plueng ji aphai, hai mahli kon jeuet sirai plueng, mahli, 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 puan jeuet. Meutuwah takheun keu aneuk. Tanyoe masya Allah, subhanallah. Na ureueng nyang sampai bui geukheun keu aneuk. Nyoe na ngku. Bui keu aneuk. Teuka lewat beungéh that, "Alah hai bui paléh keuh!" Bui takheun. Na aneuk nyang ka paléh nyoe karena takheun-kheun sabe, watèe takheun bui paléh. Ya trét, ya teuma. Geutanyong lé mak, "Keupeue ka keunoe?" "Meunyoe lôn aneuk bui, droeneuh ma bui." Mudah talét jih. Ibeudôh mi, tiap-tiap teuh bak mamplam, idong teuh bak mamplam, ya ayôn-ayôn mamplam, mamplam biraya mabui, mabui. Di ma iyup inoe, "Katreun, katreun keunoe ngak maté, kupoh ngak maté, kupek-pek kau. Katreun, mani yak treun maté." Engkah na bangai yak treun. Sira idong yu mabui, mabui, imai rayu, aneuk bui paléh keu geudeh. Geuwoe lakau. Geukheun lakoe, "Hai peukaru that." "Ah, peukaru that, peukaru that, droeneuh mangat, eh?" "Aneuk eu lé puatai kheun keu lôn." "Mampu ikheun." "Ikheun mabui keu lôn." "Droeneuh mangat, eh?" "Mabui keu lôn aneuk teuh." Oh, kadang pun takheun keu jih, "Ho kukheun keu jih aneuk bui." Soi lakoe buka beutôi, bupu ka buet that lôn yah bui. Geudeungoe lé ureueng sampéng rumoh, tinggai geuh hana ureueng rumoh nyan bui mandum. Patôt keu bak ubi meusibak seulamat. Beuseuring takheun keu aneuk meutuwah gét. Doa ureueng syik luar biasa. Man aneuk ngak meutuwah ku, ya, nyoe rahasia lôn meupeugah. Ah, nyoe rahasia, bèk neupeugah-peugah sapat beuh. Ngak lahé aneuk nyang saleh. Na galak neuh keu aneuk saleh. Supaya lahé aneuk saleh, teungku droe teuh beusaleh. Rupanya untuk taciptakan aneuk saleh, droe teuh beusaleh ngku. Meunyoe geutanyoe saleh teungku, tamita peurumoh nyang salehah, pasti lahé aneuk salehin. Meunyoe yah jih na seumayang, geumita peurumoh nyang na seumayang, aneuk hana payah yue seumayang, seumayang keudroe. Aneuk beutôi? Na tom neueu meunoe contoh. Watèe mugrib teungku ni azan di meuseujid atau di meulasah ni. Hayya 'alal falah. Na rumoh geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuk?" "Nyan pat ko." "Pat?" "Bak mon. Teungoh kuteungoh seumayang." Bagaih weueh tajamaah, gét neupreh siat. Beudôh lakoe, geuleueng tika, walaupun rumoh brok, rumoh bantuan tsunami. Geuleueng tika bak sagoe rumoh. Peurumoh geudong siblah rakwi. Aneuk miet ubeuet saboh deungon plueng-plueng keudroe lam rumoh. Geudong lakoe. Allahu Akbar. Peurumoh rakwi, Allahu Akbar. Aneuk miet ubeuet saboh lam rumoh deungon plueng-plueng nukui idong, Allahu Akbar. Ieu lé ateueh yah. Ayah rukuk, Allahu Akbar. Ayah rukuk, aneuk dengkui sujud. Lé sujud bak tika ieu ateueh yah. Ieu lé ateueh mak, icrup lé. Keunan rumoh nyan. Nah, seupô rumoh. Rumoh nyang na seumayang. Nyang hana seumayang peubasai. Nyan, Teungku. Soe yue aneuk nyan rukuk dan sujud. Ayah hana rukuk sujud, ma hana rukuk sujud. Ayah jiseumayang, ma seumayang, aneuk hana payah tayue seumayang, seumayang. Meunyoe yah jipeunyanyi, ma jipeunyanyi, hana payah peugét aneuk keu peunyanyi, cit ka jeuet jimeunyanyi, Teungku. Aneuk paca ungu na teuingat neuh? Aneuk paca ungu. Na teumpat gampông paca ungu? Lewat Lancok beu. Manyak ka jeuet meulagu, ayah tukang meulagu, ma tukang meulagu. Aneuk uya-kuya bak TV na neueu. Manyak ka jeuet main sulap, ayahnya pemain sulap. Bahasa jih meunoe Teungku ngat mangat muphom, meunyoe ma jih manok, yah jih manok, teutap lahé aneuk manok, han mungken lahé aneuk keubeue. Meunyoe ma jih iték, yah jih iték, pasti lahé aneuk iték. Meunyoe ma leumo, yah leumo, lahé aneuk, meunyoe ma bui, yah bui, ya aneuk bui lah lahé. Tanyoe ma aneuk Teungku lagée ureuëng peugét kueh bolu jameun. Na tanyoe ureuëng peugét kueh bolu? Geucok acuan bolu kan, nyang kuningan nyan. Dudoe geuteut arang, mita arang jameun mantong arang model pot, galom na open. Watée geuneuk peugét, nyang geuneuk peugét nyan nyoe keunan acuan ku, acuan bolu. Geucok boh manok, bék lé teupeungai poto, bék ilée hai. Galom siap kai poto. Jameun tadong poto na satu, dua, tiga, ka siap. Nyoe pane crét poto, nyan paih teungoh teuha babah. Meudeue teuba poto babah Teungku teuha. Ipike Teungku hana ganteng, meudai ganteng Teungku. Man pakaian mantong lagée nyoe meuhi tuha, padahai kon muda mantong. Bukai lé. Nyoe keunong luweue paih bajée paih. Lagée mithun ni ureuëng. Buka. Nyan pi beungéh ni. Hai. Droeneuh hanjeuet sagai Teungku ganteng. Tika beungéh ni. Awak muka ubat ganteng jeuet. Teungoh lôn meupeugah, ureuëng peugét kueh bolu geucok boh manok, bék lé na poto lom. Bék enteuk ka teungoh-teungoh nyan ka poto lom. Enteuk geupoto tiga beugét. Geucok boh manok Teungku geuphok lam ayan, geupeubeukah boh manok geupasoe lam ayan. Geucok canca, ya. Kan? Ka meunan jameun. Atau dudoe leumah akai geucok puréh nyan. Geuikat puréh ngon karét trok meu 50 neuk puréh nyan. Meusti hana puréh lagée nyang beu-o bak geurawot, dudoe ka jok ka beukheun ka meukarat bacut, geucok peunyampoh puréh ju sikrek, hum, geukoh peunyampoh tuha. Geurah beugleh, hum, ngon peunyampoh. Meunyoe jinoe kan ka na mixer. Drrrr, ngon mixer. Watée ka meukuboh boh manok ka masak, nyoe geuplè lam acuan, nggih. Acuan nyoe Teungku beraneka ragam. Na gamba maséng-maséng. Peue ata peureulée geutanyoe. Bolu nyang tainginkan geutanyoe beugamba peue? Oh, peureulée beugamba eungkôt. Teuntée taplé lam acuan, nyan watée jeuet keu bolu pasti bolu eungkôt. Meunyoe geutanyoe peureulée nyang bolu jih gamba cicém, teuntée taplé lam acuan bolu nyang gamba, pasti jeuet keu bolu cicém. Meunyoe peureulée bolu nyan beujeuet boh manok, ya teuntée lam acuan boh manok. Meunyoe peureulée geutanyoe beujeuet keu bui, taeu nyang acuan bui. Nyan teuh jeuet keu bolu, pasti bolu gamba bui. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, itulah contoh ureuëng peugét aneuëk. Tanyoe teungku, uroe nyoe taeu aneuëk inong sidroe cukôp keutat isôk siluweue, cukôp keutat isôk pakaian. Nyang peuraturan macam ipeugét lé peumeurintah. Uroe nyoe sabe-sabe meulalui dakwah-dakwah, sabe-sabe geupeugah lé teungku, tapi jimantong meunan pakaian, berarti bukan salah dia. Soe cit salah? Salah ayahnya. Pakon salah ayahnya? Roh geuplé lam acuan bui. Nyan keuh jilahé aneuëk bui. Bék lé na gasa teuh lôn peugah meunan. Meunyoe dub nan hana gasa, pih hana tatu'oh peugasa lé. Meunyoe meunan untuk menciptakan aneuëk-aneuëk nyang saleh, droe teuh beusaleh. Droe teuh beusaleh. Tamita peurumoh nyang salihah, pasti akan lahé aneuëk-aneuëk nyang saleh dan salihah. Maka hadirin yang berbahagia, lôn puwoe bak salom meunoe keu ceurita sidroe ureuëng chik. Maka tameudoa keu aneuëk beugét. Talakée bak Allah. Lagée doa ureuëng inong jih bunoe, "Allahumma ja'al ibni Musa jalisa Musa fil jannah. Allahumma ja'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku temannya Nabi Musa nanti di sorga. Meulakée meunan. Ahli nyan lagée doa-doa Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Oh Tuhan, neubi keu lôn aneuëk nyang saleh. Nyang talakée bak Allah aneuëk saleh, bék lakée aneuëk carông. Itanyoe uroe nyoe beucarông talakée aneuëk. Ya Allah, Teungku, aneuëk lôn beucarông, beucarông, beucarông. Beucarông, Teungku, mipeungeut teuh tanyoe sabe. Carông. Maka meunyoe aneuëk saleh Teungku lagée Nabi Ibrahim, geulakée, "Ya Allah, neubi Rabbi habli minas salihin," neubi aneuëk lôn saleh. Lahé Nabi Ismail. Maka watée geuneuk sie meulumpoe Nabi Ibrahim, geutanyong bak aneuëk, "Hai aneuëk lôn Ismail, inni ara fil manam anni azbahuka fanzur maza tara." Nyak eu, lam lumpoe lôn, lôn kalon gata geupeurintah lé Allah geuyue sie gata. Fanzur maza tara. Kiban peundapat gata, nyak? Geujaweueb kareuna aneuëk nyang saleh, "Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." Ayah, peue nyang geupeurintah lé Allah neupeubuet, droeneuh akan neurumpok lôn aneuëk nyang saleh. Oh, ma geugeusuk dada Nabi Ibrahim. "Alhamdulillah, ya Allah, ka trok doa lôn, ka neubi keu lôn aneuëk nyang saleh." Nyang keujeuet mangat jawaban. Itanyoe aneuëk carông talakée. Nyang keujeuet meusti takeudi leumah lumpoe lagée nyan, tanyong bak aneuëk, "Ayah, ilôn nyak kon lagée Nabi Ibrahim sang nyak. Nabi Ibrahim lhée malam turot-turot lumpoe geuyue sie aneuëk. Ilôn nyak, nyoe kupeugah bak kah. Ka 3 minggu nyak, that-that lumpoe. Allah geupeurintah lôn geuyue sie kah nyak. Fanzur maza tara, kiban peundapat kah nyak?" Nyan isô lé aneuëk tanyoe kareuna aneuëk carông. "Ayah, droeneuh 3 minggu lumpoe, lôn 3 buleuen keulumpoe that-that geuyue sie droeneuh, Pak." Thang paih droeneuh, Pak, droeneuh ka tuha neuh. Aneuëk meuneumeuman ai lé, tapabé droeneuh lé, Pak. Ya, aneuëk carông kon aneuëk saleh. Maka hadirin yang berbahagia, itu yang pertama, seorang anak menyangkut ngon ureuëng tuha. Cukup le Teungku cerita-cerita, legenda-legenda jameun awai yang menceritakan tentang durhaka aneuk kepada ureuëng syik. Pada di Padang na cerita Malin Kundang, ya. Di Aceh na Amat Ramayang jameun. Nyang jiuet lé batée, jeuet keu batée. Ka lheueh na, nyan sebenarnya cit hana peureulée peugah lé, itu cerita, itu dakwah, dakwah akbar nyang bahasa Teungku. Ngat jeuet keu contoh keu geutanyoe mandum. Ka saboh. Meunyoe meunan puasa Teungku, sigohlom tapuasa, alangkah bahagia aneuk-aneuk yang bisa membahagiakan orang tuanya. Peuseunang ureuëng syik Teungku ilée. Ngat geutueng Ramadhan lé Allah, nyang keu barô tapuasa, beugét ngon ureuëng syik. Nyang keudua, menyangkut manusia dengan manusia. Menyangkut manusia ngon manusia, nyoe pih cukup hék Teungku. Pakon? Hablum minan nas. Meunyoe taeu lam kitab, di dalam kitab Bajuri, Teungku, lam kitab Bajuri mantong kitab ban-ban ureuëng beuet. Nyang hinan cit meutuléh lé jih Teungku bak bajuri keudua, bèk salah lôn ka trép hana lôn seumeubeuet-seumeubeuet Teungku. Tapi yakin lôn that lam bajuri keudua. Lam bajuri keudua bak phon Teungku ka meureumpok inan, huköm ngon manusia nyoe meukriet-kriet Teungku. Huköm ngon Allah meumeu'ah-meu'ah. Artinya ngon Allah mudah lakèe meu'ah, tapi ngon manusia nyoe meukriet-kriet, artinya payah Teungku. Maka huköm nyang meunyangkot ngon manusia, satu contoh lôn peugah seujarah Nabi Daud jameun, na lôn peugah ka ceurita nyan. Bak galom mandum droeneuh cukôp hèt. Nabi Daud bak saboh uroe Teungku geulop-lop, masa Nabi Daud kan na Zabur, na Taurat, awai yoh gohlom na Quran. Rupanya ayat-ayat nyang na lam Quran nyan, lam ayat lam Taurat na cit Teungku jameun. Geulop teuk, ada ayat Allah yang berbunyi begini. Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ahasiban nas. Nyoe bahasa geutanyoe Aceh meunoe ngon mangat muphom ku, ipike lé manusia nyan. Ayyaqulu amanna, meumada ikheun-kheun amanna, kamoe ka meuiman. Peumada kheun mantong meuiman, kheun Allah. Wa hum la yuftanun, padahal mereka belum dicoba. Jadi rupanya hanjeuet peugah droe meuiman, wa meunyoe gohlom na cobaan. Watèe lheueh geubri cobaan lé Tuhan, siap geuhadapi cobaan, nyan baru meuiman ku. Nyang keujeuet untuk siap meuhadapi cobaan, puasa keu meunan ku. Geuhôi lé Allah, "Ya ayyuhallazina amanu," hai ureueng meuiman. Ureueng meuiman teuh nyang ka siap, siap untuk deuk, siap untuk grah, siap untuk meulawan hawa nafsu. Nyan keuh peujuangan ku. Maka hadirin yang berbahagia, neupeugah lé Allah meunan, peue pike lé manusia nyan meumada ngon kheun-kheun amanna, wa hum la yuftanun, padahal mereka belum Kami coba, kata Allah. Rupanya Nabi Daud Teungku lheueh geubaca ayat nyan teuingat geuh. Lôn nyoe ureueng nyang peugah droe meuiman, tapi lôn kok hantom peureunah geucoba lé Allah. Teuingat Nabi Daud. Rupanya lheueh geukheun meunan Teungku meutuwoe geuh teuk. Ka trép bak trép, trép bak trép, ka tuwoe Nabi Daud. Bak saboh uroe teungoh geuduek-duek Nabi Daud Teungku, meuipo teuh cicém saboh. Ipo cicém nyang cukôp lagak, cicém nyan hantom geu-eu Nabi Daud. Hôi jak cicém nyan, itamong lam istana Nabi Daud. Taipo lam istana Nabi Daud Teungku, ho-ho nyang idong cicém nyan geukalon lé Nabi Daud. Iputa-puta cicém nyan hana idong-dong ku, Nabi Daud pih meuputa ulèe meusaboh istana. Geu-eu lé cicém nyan, ipo lé keudeh, idong lé keudeh. That lagak cicém su-su tari Teungku. Akhirnya cicém nyan iteubiet dari dalam istana, ipo u luwa, meugeuseutôt di Nabi Daud. Geuseutôt, geuseutôt, hôi jak cicém geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt. Rupanya cicém nyan idong ateueh bak kayèe rindang sibak. Kon bak kayèe dub nan Teungku, raya lom bak kayèe. Idong ateueh bak kayèe nyan. Nabi Daud geudong geukalon ateueh bak kayèe nyan. Panyang na cicém. Di miyueb bak kayèe nyan na kulam. Na kulam saboh Teungku. Rupanya lam kulam nyan na aneuk inong sidroe balhôi manoe. Balhôi manoe Teungku, cukôp tari sinong nyan. Iduek yub bak kayèe meusadeue. Teungoh jiadèe-adèe ôk, ôk cukôp tari Teungku, lagak that ôk jih buah lam kitab. Itam panyang teubai Teungku, pokok jih sangkira na, meusti sangkira udép jih Teungku, meusti mantong udép jih. Mungkin peumeunang Sunsik tahun 2500 jih Teungku. Lagak that ôk. Maka aneuk inong nyan teungoh iduek yub bak kayèe nyan. I Nabi Daud geupeurati ateueh cicém watèe jih. Kalon ateueh cicém nyan Nabi Daud that trép geupeurati. I cicém nyan pih grôp-grôp ateueh bak kayèe. Rupanya meuklép mata Nabi Daud. Watèe meuklép mata Teungku, meukalon teuk u yub. Meudeuh teuk sinong nyan. Di sinong nyan watèe ieu ateueh Nabi Daud Teungku, jiploh ôk jih, meujitôb teuk tuboh ingat ôk. Meutamah lagak Teungku. I Nabi Daud teuingat, geutanyoe basa geutanyoe, "Masya Allah, hebat burung yang di atas, lebih hebat burung di bawah." Hai meunyoe ngon basa geutanyoe. Lagak nyang yub lagak. I sinong nyan pih eu ateueh Nabi Daud, i Nabi Daud pih geu-eu ateueh sinong nyan, terjadilah pandangan pertama. Awal aku berjumpa, seolah-olah hanya impian yang belaka. Lagèe-lagèe lam lumpoe. Meunyoe kheun aneuk muda meunasah blang, peue kheun nan teupeue, droeneuh tom deungoe, lôn na deungoe. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Kon phon bak seutang, itreun bak aneuk jari droeneuh. Paih lagak sinong nyan. Aku watèe lagak that sinong nyan, Teungku, sab geupaleng keu Nabi Daud, oh laén pi pura-pura, Teungku. Hawa 100, Teungku, malèe 1000. Meunan aneuk muda laén lewat, geuhôi Nabi Daud, "Mas, rene si arek tak tekon." Bahasa Arab toe gunong nyan, Teungku. Arab jih teubagi dua, na Arab, Arab Badui na. "Rene si arek tak tekon." "Ceh, wai cok sing cogong kono iku sopo jenenge?" "Endi ya Rasulullah sing cogong kono iku?" "Wah, jenenge Putatah ya Rasulullah." "Weh, senek pucui, urung sik tunangan." "Wah, sopo jenenge tunangan ni?" Nyan droeneuh hana teupeue kan? Sabai lôn pi mumang ku. Hai meunyoe bahasa geutanyoe keu meunoe, Teungku, bang, mas, bahasa awaknyan mas, bahasa Jawa, asai kureueng mas. Nyang keujeuet meunyoe ka musim karat meuh, Teungku, jak ju Jawa. Tanyoe inoe trok, ara bebe 2 juta yue meuh, di Jawa pane. 300 ribèe ka meuh cit. "Mas, rene si arek tak tekon," keunoe jak lôn keumeutanyong, "Cah wetok sing cogong kono iko sopo jenenge?" "Cah wetok sing cogong kono iko nyan aneuk inong nyang duek nyan sonan." "Wah, jenenge Putatah ya Rasulullah." "Nyan nan jih Putatah." "Wah, senek pucui, peue kana lakoe, urung sik tunangan, baru tunangan." "Tunangan nyan sopo jenenge?" "Soe nan tunangan jih?" "Tunangan nyan jenenge Auria." Nan tunangan sinong nyan Auria. Pat gampông bèk lalé nyan sabab pastri dua bahasa akhé teuh. Pat gampông, dak pasal tanyoe toe inoe ya Rasulullah, nyang pat blah nan, dak pasal tanyoe pat blang reuem lah. Beudôh jak dia kalon, geukheun Nabi Daud siap peuleumah dia. Peuleumah teuk nyan aneuk muda nyan nyang bernama Auria. Teuh geukalon lé Nabi Daud, oh, cocok. Cocok that. Pakon? Yang muda ganteng, yang aneuk agam ganteng, yang gadis manis, bagaikan pasangan, bagaikan Romi dan Juli keunoe nyan. Man Juli toe keunoe tanyoe jalan jak u Takengon. Nyoe kon. Iban dan peugah rabak droeneuh ngon muphom droeneuh. Peugah Romi dan Juli, nyan si Romi nyang tinggai Juli. Nyoe kon, Juliet peue ikheun. Meunyoe bahasa jameun bagaikan pinang dibelah dua, keunan? Maladum na cit pineung geupeulah dua, siblah brok ipajoh lé ulat. Pasangan yang serasi lah. Tingat Nabi Daud meunyoe jih tunangan nyan lakoe, nyan keu lakoe cocok, cocok. Beudôh Nabi Daud geuwoe ateueh rumoh. Tapi Nabi Daud tinggai geuh, tinggai geuh. Adak meujeuet keu peurumoh lôn nyan si mantap. Tingat Nabi Daud nyan peurumoh teuh groen. Ka keuh rupanya trok u rumoh teungku malam, meuhana teuteungeut Nabi Daud. Hana teungeut ku. Geupet-pet na, teugeupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Cit teumiké teuh ahong keu bancara ahong. Pokok jih teugeupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Tingat keu sabe-sabe ku. Tingat Nabi Daud. Adak meusangkira geutanyoe teungku rot takheun meunoe na. Mungkinkah ada perasaan yang sama agar terungkap tabir cinta ini? Andaikan ku mampu menggugah hatimu, rahasia cinta akan menjadi nyata. Malu, malu. Taneuk jieb ié payah tamita akai. Bukai lé. Teungoh lôn peugah, hai keuneuk peugah na malée geuh. Nyoe bahasa bunoe kan patah. Hawa 100, malée 1000. Brat malée ngon hawa. Kiban cara beujeuet keu peurumoh lôn, alah, alah. Payah hub tinggai geuh. Watée tingat Nabi Daud meunoe tinggai geuh, "Oh, lôn raja. Lôn kon sidroe nabi, lôn sidroe peumimpin. Peurintah lôn payah ipatéh lé ureuëng mandum. Meunyoe meunan singoh kuhôi ubena aneuk muda mandum, kupeusapat, kujak muprang. Tacok aneuk muda nyan, tapeugét jih keu keumandan. Tayue jak jih keu, watée timbak lé musoh dak basa geutanyoe, keunong keumandan ilée, nyan tunangan keumandan, ka urusan tanyoe aju. Meunan tingat keu. Beudôh singoh Teungku. Peugét peungumuman, man cara peugét peungumuman keu macam-macam. Jameun kan, jameun na tingat nyan di meunasah blang nyoe awai. Na, awai that ruji. Awai that Teungku, yue thon-thon padum. Pokok jih watée nyan gohlom tingat lôn dan gohlom tingat droeneuh, na tingat. Titreb that kah. Jameun teuh keuneuk hôi ureuëng geuyue jak u meulasah na rapat-rapat, na tambo jameun, na tingat? Ah, tambo kan. Sampai na gampông di Aceh nan meunasah tambo. Na tambo. Nyan tambo nyan kan. Jinoe uroe nyoe ka jareueng na bak meulasah. Mantong na Teungku daerah nyoe mantong na tambo ka lilong u beuraya tambo nan teumpat droeneuh. Ana, bak dayah Teungku Salihin neujak. Ya, bak dayah Teungku Salihin, bak ulée kama na tambo ubé raya geupeugét. That meujameun ngon nyang udeb geuh. Ya. Tapi hana peue ureuëng kulong ngon nyan. Ya, malam baroesa jih sipot 3 malam na yue bak mé lôn peugah ba dua. Arak sikhan bak abéh pajoh boh mé lôn. Bukai lé. Jameun nyang keunyan geupéh di tambo nyan tok geupeusapat ureuëng. Dan tu'oh ra geupéh tambo. Hai tambo jameun. Tapu anjir dah peugah droeneuh. Buka ka keukan tambo ka keukan. Ai, geupeugah peungumuman lah. Nabi Daud, bak karena watée masa Nabi Daud gohlom na tambo. Bèk enteuk ka dawa lom. Peungumuman kepada seluruh masyarakat, aneuk miet muda, meutamon mandum singoh, meusapat mandum. Na peungumuman resmi, aneuk muda mantong. Meusapat aneuk miet muda. Teuka meusapat aneuk miet muda mandum ku. Geukheun Nabi Daud. Beudôh gata-gata mandum jak muprang. Soe nyang maté lam prang, maté syahid. Dan ureuëng-ureuëng nyang maté syahid, tempatnya adalah syurga. Uma ureuëng kukut siap, siap, ya Nabi Allah, siap. Neukheun Nabi Daud, bak tunangan aneuk inong jih keunan si Butatah, nan sinong jih Butatah nanggroe. Tunangan jih Auria nan. Geuhôi teuk Auria keunoe jak. Siap, ya Nabi Allah. Kah kuangkat jadi kumandan. Siap, ya Nabi Allah. Ureuëng asai ka teuangkat keu kumandan ku, su that galak ureuëng, walaupun hana nampak kantô. Siap, ya Nabi Allah. Singoh beudôh beurangkat. Dah beurangkat teungku. That siap jih karena jeuet keu kumandan ku, tinggai kumandan. I Nabi Daud tinggai kumandan keu ureuëng jak ikeue ku. Jameun hana sidawét nyoe kumandan tinggai likot. Kaum balek-balek. Hai. Nan taneuk jameun tingat lôn manyak-manyak lôn jak sikula kan. Kamoe watée keuneuk tamong nyang watée jak sikula bak min jameun dak jameun jinoe SD kan. Nyan kumandan ikeue dong nyan. Sikeunoe kumandan upacara atau kumandan lé peue-peue teuh keuneuk tamong nyan baris. Siap, gerak. Ke depan, gerak. Istirahat, gerak. Istaqim, istaqim, salamat. Assalamualaikum. Ya, awai roh jih. Nyan likheun assalamualaikum baru tamong mat jaroe guru mandum tamong. Nyan awai roh jih nyan. Kumandan dong ikeue, tapi dawét nyoe lôn ka balek-balek. Na nyang taeu kumandan jak jalan, brum, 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 dam breng kan. Nyan kumandan likot dia dengar. Ya, brum, ayo terus, kumandan likot. Nyang keujeuet muprang dawét nyoe pi le kumandan likot. Bukai lé pubuk ka keunan lom. Rupanya kumandan nyan tingat si muda nyan, aneuk muda nyan, jeuet kumandan. Ibeudôh jih teungku singoh keuneuk beurangkat, jak meureumpok teuk ngon peurumoh, ngon tunangan, ngon si Butatah. Peugah bak Butatah, "Butatah, amanah Nabi Allah Daud, lôn singoh jak geuyue beurangkat prang. Nyoe prang beudôh jak muprang nyoe. Rayeuk that pangkat, rayeuk that derajat, macam lah cerita. Di tunangan ni Teungku, mi peugah teuh bak si Auria nyan, "Bang, bèk neujak, Bang." "Hana peue?" "Bang, bèk neujak, Bang. Kadang peue-peue lé." "Hana peue lom, Komandan?" "Komandan, Komandan, Bang, pi droeneuh ka hana meusapeue pi, meukanto nampak." "Hana peue, Komandan?" "Kok jilong Komandan, bèk ya keuh." "Bang, até na mangat, Bang." "Hana masalah, Dik. Lôn teutap tameurumpok keulayi tanyoe inoe, kah kapreh lôn yub bak kayèe nyoe, lôn teukuoh inoe tameurumpok keulayi." "Ka keuh nyoe meunan, Bang, nyoe ka neupeugah, hana doa peugah." Beurangkat teuk. Rupanya Teungku singoh ka padub uroe beudôh woe teuk, woe teuk ureueng-ureueng pasukan Nabi Daud woe. Nabi Daud geujak-jak tanyong lé, "Komandan ho?" Ha, tanyong ureueng laén, "Komandan deh." "Komandan ho?" Jaweueb lé aneuk buah, "Komandan innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Meuninggai lam prang. Nabi Daud Teungku bak babah innalillah, tapi hati kecilnya alhamdulillah. Ada bahasa geutanyoe meunan. Di sinong nyan Teungku rata jak tanyong bak gob, na neu-eu pa komandan lôn, abang lôn Auria? Hana. Tanyong bak ureueng jih, hana. Meususah teuh. Ka iduek yub bak kayèe nyang ka sikhan uroe, hana iteupeue kheun Teungku, meurôh teuh ikheun sikrek. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini, datanglah. Kedatanganmu kutunggu telah lama, telah lama aku menunggu. Selain, pokok jih ni sambung bak ridho Roma, apa kuat sambung nyan. Hai nyang bahasa lagèe nyan. Pokok jih janji hinan meurumpok, ka hana trok ureueng. Ka keuh rupanya na ureueng puwoe beurita bahwa Auria telah gugur di medan peperangan. Meuweuh itu, nyang keumiduek teuh tinong nyan meuiru teuh ie mata. Sehingga ka padum-padum uroe Teungku beureuselang, beudôh Nabi Allah Daud meugeujak teuma sinong nyan. Jak Nabi Daud, geukheun Nabi Daud, "Butatah, ada apa ya Nabi Allah?" "Jangan kau harap hujan turun di langit, air di tempayan kau tumpahkan. Biarlah yang pergi sudah pergi, tak mungkin kembali. Aku siap jadi gelanti." Keu geulantoe, keu geulantoe. Bahasa Indonesia kiban takheun? Ka keu gelanti ju lé. Menggantikan nyang baru tinggal. "Aku siap menggantikan." Itu oleh Butatah, "Ya Nabi Allah, aku pun hampir tak naik pikir." Ham tu jih hai pikir. Nyan nyang ka neupeukhem lôn, peue salah lôn peugah peue? Hai. Ék bahasa Indonesia peue? Pikir? Ada betul ék pikir tidak naik pikir. Oh, sang-sang gob bangai, padahai droe geuh bangai nan teupeue. Ka keuh dudoe akhirnya Teungku, meunong beutôi lôn peugah singkat karena malam ka jula. Ka jula. Geukheun lé Nabi Daud. Ka keuh ikheun lé sinong nyan, meunyoe bahasa nyoe, oke lah. Oke ya Nabi Allah. Oke bahasa lawét nyoe. Bahasa Inggris. Itanyoe lawét nyoe ka canggih Teungku, ka jeuet bahasa Inggris, dak hana tajak sikula jeuet bahasa Inggris. Keu jeuet hana peue that karat that nyang meurunoe nyan. Uroe nyoe lôn kalon nyang peugah-peugah haba-haba api mandum. Halo, halo. Ha, ya, ya, ya. Singoh apa peue ya? Apa-apa dua. Oke, oke. Oke beuh. Ha, oke beuh lom. Oke bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Dak meudeh nyoe bahasa droe teuh, insyaallah, insyaallah. Keumudian, nyoe kon, oke beuh. Ha, oke beuh. Di oke bahasa Aceh, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Nyan tanyong bak kafe, kafe bangai. Cinta nyang bak Inggris, "Mister, you understand oke beuh? Anda tahu oke beuh?" No, jaweueb kafe. Hanjeuet. Tanyoe lagi kiban-kiban bahasa, lagi ureueng peugah ba, "Halo, halo. Halo, assalamualaikum." Halo, assalamualaikum. Salah nyan. Hanjeuet kheun halo, assalamualaikum. Halo bahasa kafe, assalamualaikum bahasa droe teuh. Assalamualaikum ilée jih. Assalamualaikum. Hai Teungku ngat gaul bacut, tamah halo likot. Assalamualaikum, halo. Waalaikumsalam, halo. Ka meunan lah. Bukai lé. Nyoe lamah na lheueh-lheueh cerita. Nabi Daud, mantong cerita Nabi Daud. Rupanya Teungku, si inong nyan ka keuh jadeh meukawen ngon Nabi Daud. Watée ka jadeh Teungku sedang berbulan madu. Teungoh seunang-seunang lam istana Teungku. Ternyata pada satu hari datanglah apa yang dijanjikan Allah. "Ahasiban nas ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun." Bék kapeugah-peugah droe keu meuiman mantong nyoe gohlom trok cobaan. Ternyata cobaan itu datang kepada Nabi Daud. Peue ata cobaan Teungku, dua droe ureuëng geumeupaké masalah kaméng. Nyang sidroe na kaméng 99 boh. Nyang sidroe teuk na kaméng tok saboh. Ureuëng 99 boh kaméng nyoe geulakée bloe kaméng saboh ngat paih 100. Di ureuëng nyang saboh kaméng nyoe geuglang gaki lam tanoh han geupeubloe kareuna tok saboh. Beudôh meudawa jak teuma Nabi Daud. Geutanyong lé Nabi Daud, "Pakon kameupaké?" Ijaweueb lé ureuëng nyang saboh kaméng, "Ya Nabi Allah, lôn tok saboh kaméngku, jih 99 boh, ilakée ata lôn saboh, ngat paih 100 keu jih. Ilôn han kupeubloe, ya Nabi Allah, kareuna nyoe adalah satu-satunya, nyoe pusakaku, kon kurnia." Hai meutuji ata pusaka ureuëng chik. Ilôn tok saboh, ya Nabi Allah, jih 99 boh, keupeue ilakée ata lôn? Hôi neuk ba lom keu jih. Hana sép lom jih. Watée geudeungoe meunan Teungku, muka Nabi Daud, mirah muka geuh. Nyoe basa geutanyoe meugeudhôt di ureuëng nyang 99 boh kaméng. Hai, kah 99 boh kaméng, ata gob saboh ka kerat. Ternyata ureuëng nyang 99 boh kaméng nyan Teungku watée geudhôt di Nabi Daud, ikhém. Teuingat Nabi Daud, pakon teuteudhôt ikhém. Geudhôt lom lé Nabi Daud, peue hana kadeungoe kah? Ikhém lom. Dua goe ikhém. Kheun Nabi Daud, keupeue ulok-ulok dak basa geutanyoe? Seunyum lom geuh. Ternyata Nabi Daud introspeksi diri. Kalon droe geuh, pakon ikhém lhée goe kudhôt ban lhée goe ikhém. Dudoe teuingat Nabi Daud, sab ban teuingat Teungku, ur, geubeudôh geuplueng Nabi Daud, hana geuseuleusaikan lé masalah nyan Teungku. Ternyata ini dua orang malaikat. Sidroe malaikat na kaméng 99 boh, saboh na kaméng saboh, itu geusindir Nabi Daud. Pakon? Di ureuëng 99 boh kaméng geulakée bloe kaméng saboh, di ureuëng saboh kaméng geupeutheun han geupeubloe Teungku. Ternyata Nabi Daud, yoh gohlom geumeukawen ngon si inong nyan butatah nyan Teungku, ka na peurumoh 99 droe. Geutamah ata gob saboh ngat paih 100. Nyan keuh geusindir Nabi Daud lé malaikat. Ata masa jameun uroe jih meukawen Teungku le-le nabi awai. Nyang paleng niet meukawen Nabi Muhammad peuet boh. Ahlinya nyang paleng niet lom umat Muhammad saboh. Geutanyoe tok saboh Teungku meudua han tajeuet, padahai jeuet meukawen peuet, tapi han tajeuet sagai. Geutanyoe ngon keu kodim Teungku ya keu peurumoh. Nyan meukodim Teungku, meusti kodim atau Kopassus Teungku. Kopassus nyan gob ijeuet koh takue, tapi ngon peurumoh-rumoh ngon Teungku. Ikoh takue jih lé peurumoh. Han beudé. Meunyoe tamat beudé Teungku, meunyoe beudé, meunyoe awak nyan jak uroe jih, AK-47, ataupun meunyoe ata awak teuntra pakai M16 Teungku. Nyan meunyoe gob bak ulée tapeuduek. Coba tembak, mati kamu. Kayaknya nyan meunyoe ngon gob, i peurumoh, ci rumoh Teungku. I peurumoh tu cencai mat, coba tembak, coba tembak. Beudé-beudé tu. Ureueng inong teuga Teungku, leumoh-leumoh tapi teuga. Ta-eu hi leumoh Teungku, tanyoe agam saboh ngon Teungku. Nya. Nyang keuh tanyoe masalah meukawen nyan han tayue. Tanyoe yo Teungku, ilôn nyang pikeran lôn nyan Teungku, singoh di akhirat geupeudong tanyoe agam lam padang mahsyar, geutanyong Nabi bak tanyoe. Gata nyoe umat lôn, nyoe beutôi. Na yo keu huköm lôn, yo geukheun Nabi sulet. Kah leubeh yo keu peurumoh keu ngon huköm lôn. Ajak lé ku, ajak lé. Leubeh yo nyan ku. Hana beutôi ci neutéh woe sigoe rumoh. Nyang teuk neuwoe rumoh neupeugah bak peurumoh. Nyoe lôn reuncana keuneuk meukawen laén saboh teuk, lagèe geupeugah Teungku, lagèe lam agama ju, lagèe lam Quran. Nyan peurumoh icok ju parang, ya sah nyoe Teungku. Bak ulèe teumpat éh ya sah parang. Pleue-pleue lé nambah beusoe teumpat éh, seni, seni. Peugah lé peurumoh nyan, "Hai, bulèe pajoh parang nyoe." Hana tajaweueb peugah talông peugah. Ibu ju parang. Silakan. Silakan meukawen. Ya, yub ateueh kukoh, yub ateueh. Ha, musoh jih yub ateueh nyan kukoh daku, kukoh aki neuh. Bukai lé, peubuet ka keunan. Droeneuh pih teuka lewat ureueng laén hana neuyue trét. Nyoe ka lagèe ureueng meurunoe moto phon ku. Ho-ho nyang keu ju. Keu beuna supir sidroe teuk tukang gila-gila ri meurek lé nyoe, jangan ke situ sini, ya meunan. Bukai lé. Teungoh peugah peue roh keu Nabi Daud, peubuet ka ureueng meukawen dua. Rupanya geusindé lé malaikat ngku. Nabi Daud ka na peurumoh 99 droe. Tapi nyang saboh goe atra gob geukarat, maka geuplueng Nabi Daud geuék ateueh bukét. Di ateueh bukét geusujud Nabi Daud teungku 44 uroe, hana geupajoh makanan, hana geujieb ié meusaboh tijoh. Hana geubeuet-beuet ulèe, pakon? Malèe keupada Allah, sindiran Allah, bunoe ngku. Sehingga geulakèe amphon, geulakèe meu'ah. Ié mata Nabi Daud, tiep uroe iteubiet teungku, iteubiet ié mata. Keunong naleueng, maté naleueng lagèe keunong racun Roundup. Meunyoe kon teungku cit teungku kalon lam kitab Qisasul Anbiya nyang talôn peugah nyoe, meutan sang teuka cerita lom mata rekayasa. Rupanya teungku geulakèe amphon bak Allah, geutreun malaikat. Neupeugah lé Allah, peugah sigoe bak Daud. Watèe treun malaikat teungku geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Nabi Daud bak malaikat, geukheun lé malaikat, "Ya Daud, taubat gata hana geutueng lé Allah." Geukheun lé malaikat, "Taubat gata hana geutueng lé Allah." Geujaweueb lé Nabi Daud, "Pakon ni malaikat han geutueng taubat lôn?" Geujaweueb lé malaikat, "Karena menyangkut dengan manusia." Auria nyang maté lam prang jih, walaupun kon buet gata maté, tapi program gata, Daud. Nyan, menyangkut manusia, bèk tapike tanyoe, ilôn hana kupoh ku, pi program ku. Nyan nyang atur program yue poh gob. Tak ya tu. Han seulamat tu. Ilôn cukup ya lôn uroe jih awai teungku, masa Abdullah Putih, ya, gubernur, yoh gohlom Irwandi. Alèh nyan teumasok idéh bupati-bupati nyang na di Aceh Timu watèe nyan kan teungoh sibok-sibok GAM. Nyan ulèe Ishak Daud watèe nyan teungku na nyang bayeue 150 juta, malah peugöt pengumuman bak koran. Malah watèe nyan bupati daerah Aceh Timu geupeugah, "Kalau saya Ishak Daud tertembak, kepalanya 100 juta." Nyan paki teungku, kon awak timbak mantong meurusan, ureueng-ureueng nyang jamin meurusan, paki. Nyan hom singoh meuleu-leu di akhirat. Meunan cit uroe nyoe teungku tapeugöt program. Tanyoe tukang yue taatô gob teungku. Tayue bak gob walau kon tapeubuet keudroe. Inilah yang dijawab oleh Allah lam cerita nyoe. Geujaweueb lé malaikat, "Daud, ureueng jih maté, urusan gata, Daud, program gata, gata nyang atô." Beudôh ya lakèe meu'ah. Geujaweueb lé Nabi Daud, "Wahai malaikat, si Auria telah meninggal, jih ka meulinggai." Walau ka meulinggai, beudôh ya seutôt jrat, duek ateueh jrat, lakèe idin bak Allah untuk lakèe meu'ah bak kubu. Nyan, kan jeuet meunyangkot ngon kubu teungku. Nyang keujeuet sampoe uroe nyoe geutanyoe mantong ureueng jak-jak bak kubu jak meudoa, kan. Walaupun na peundapat ureueng han jeuet ata nyan, nyan nyang peundapat han jeuet teungku. Tapi ulama-ulama dum, maka bak kubu ulama teungku na nyang modal sithon ibeuet lé ureueng. Peue urusan nyang ka meunyangkot ngon kubu nyoe? Almarhum Abu Manan di Alue Lhok teungku, Alue Lhok Peureulak, almarhum Abu Manan, meulinggai Abu Manan teungku, rab sithon ureueng beuet bak kubu teungku. Asai lôn jak lôn, lôn kalon sabe na ureueng duek beuet bak kubu. Uroe nyoe kubu-kubu ulama, kubu Abuya Muda Wali teungku. Abuya di Labuhan Haji, sampoe uroe nyoe teutrok ureueng ku mantong iduek bak kubu ibaca doa ku. Na Quran, na Yasin inan. Bak kubu Teungku Syahid Lapan, dum na meususon Yasin ngon Quran. Walaupun uroe nyoe kajak peugöt bisnis ureueng kajak meukat kacang meunan. Itanyoe bak-bak pat nyang keuramat inan bisnis meukat kacang, meukat bodrin inan ju. Nyang ban akai ureueng Aceh ku. Nyang meunyoe Jawa sipak yue eu ma mandum. Ya. Uroe nyoe kubu di Aceh sai ka keuramat bacut, ilhat ija putéh dua ôn nyang kana ureueng duek inan meukat, meukat kacang, meukat lé peue-peue meukat yue. Ya, dumpeue ju inan. Memang keuseumpatan bak ibadat uroe nyoe ladang, ladang job. Asai kana dakwah, kana ureueng meukat balon. Nyan nyoe tapeugah teutap karu nyang keu teungku dakwah beungéh. Malah lôn kalon na daerah-daerah keudeh agak u barat bacut, u barat bacut daerah-daerah Pidie teungku, nyan leubeh gawat lom. Teungoh sibok lagèe nyoe teungku kana ureueng tamong nyan, lam kawan ureueng inong nyan. Hana pre-pre, bak ranu, kacang, bapuyôh, bapuyôh, bapuyôh. Jak meukab boh puyôh lam kawan ureueng inong, alamat meunoe ku, tatakot ukeue jibeudôh puyôh jimeukab boh gobnyan, na ya keuh. Kan meunoe sibok gob dakwah, sibok nyan. Peue urusan nyan? Adak meudeh kan watèe ibadat lagèe ibadat lah. Maka uroe nyoe mandum hana serius lé. Ureueng dakwah hana serius, nyang deungoe hana. Memang hana dakwah lé, keu mana peugah. Memang ka job brat nan. Malah lôn tuan di Pidie nunggu, nyan sering that watèe woe dakwah cit ureueng inong geujak meunyoe bak kaca moto. Meunyoe jan rulung tôp kaca moto kon sombong nunggu nyang ka ilôn pike keu nyan. Geucungok dalam, teungku malam singoh pat lom. Lôn tanyong soe droeneuh, kamoe dari keulompok mangat kacang bu. Nyan dakwah meudeungoe tangai ideh tinggai. Nyoe. Pernah itelepon lôn, ureueng inong telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Keu lôn peue keuneuk tanyong huköm?" "Teungku, malam singoh pat, Teungku?" "Nyoe soe?" "Kamoe, Teungku, dari keulompok meukat martabak." "Alek ku." Nyoe ku. Aleh pat teumeu leumboi lôn. Maka uroe nyoe nyang keu duek bak kubu ku, duek bak kubu meudoa. Pakon hanjeuet nyan? Nyang hanjeuet talakée bak ureueng lam kubu. Bék bak ureueng lam kubu nyan talakée, "Droeneuh neubi keu lôn, neubi keu beumudah raseuki lôn, hai Teungku hai." Meusti tajak bak Abu Ibrahim Waila meuninggai, "Abu Ibrahim, neubi keu lôn beukeuramat lôn, neubi lôn péng beuleu." Nyan nyang ka salah. Itanyoe tasadeue keunan ngon beureukat Abu nyoe, ya Allah, neubi, ya Allah, nyan. Maka tanyoe na watée meudoa meunoe ku, "Ila hadratin." Nyoe walaupun ureuëng na nyang han patéh teungku, nyoe lôn peugah aju, lôn peugah aju, nyang han patéh ho. Nyoe lôn peugah keu ureuëng nyang patéh sagai. Ata lam Quran keu, "Ya ayyuhallazina," mandum geuhôi Tuhan. Ureuëng meuiman geuhôi Tuhan. Pakon geuhôi, "Ya ayyuhal kafirun"? Beuleu, kafé dan geuhôi, "Hai kafé hai pulan, hai kafé hai pulin." Tapi, "Ya ayyuhallazina amanu," geuhôi Tuhan, nyang ka meuiman geupeuingat. Nyang hana meuiman peue tapeugah nyan, cit ka hana deungoe. Lagée ureuëng kheun, "Ih, teungku na nyang na teupeue peugah cit ureuëng jak Jumat sabé-sabé. Keu ureuëng hana jak, apakah han peugah? Pajan na peugah nyang cit hana jak?" Mandak seutia jih keudeh lam laôt jak peugah nyoe bék tuwö neujak. Mungken dia adang khutubah Jumat bak jalan, "Saudara-saudara, bék tuwö neujak bak Jumat." Nyang tapeuingat nyang ka jak nyan, nyang ka trok u meuseujid, bék saban ngon ureuëng nyang hana jak nyan maksud. Nyang geupeuingat ureuëng meuiman. Maka dak geubi balai Tuhan keu soe? Keu ureuëng meuiman. Keu ureuëng meuiman nyan ujian, tapi keu ureuëng hana meuiman itu musibah. Nyan beda ku. Meunyoe ujian ku untuk ék pangkat, untuk ék tambah derajat. Tapi meunyoe musibah memang laknat Tuhan keu jih. Maksiat jipeubuet. Nyan hadirin yang berbahagia, bukai lé. Nyang teungoh lôn keumeung peugah bunoe, beudôh Nabi Daud geupeurintah lé malaikat, kheun malaikat, "Beudôh jak seutôt kubu, duek ateueh kubu lakée meuáh." Beudôh Nabi Daud teungku geutreun jak seutôt kubu, meuteumeung kubu si Auria nyan. Watée meuteumeung kubu, geuduek bak kubu. Geulakée idin bak Allah, "Ya Allah, neubi idin keu lôn siat, lôn keumeung peugah haba ngon roh si Auria nyoe." Geubri idin lé Allah, meujeuet peugah haba, jeuet peugah haba langsong. Nyoe teungku kan, Abu Keumala almarhum. Nan turi Abu Keumala? Nyang tinggai di Medan. Keumala nyan di Sigli. Teungku Syahbuddin Syah. Teungku Syahbuddin Syah nan geuh. Ureuëng Panton Labu. Ureuëng daerah Seunodon, ureuëng daerah Matang Pineung Panton Labu. Jadi geujak beuet di Keumala di Sigli, digelar Abu Keumala, ureuëng nyang ahli tauhid. Ureuëng beuet bak Abuya Muda Wali jameun, nyan reutak Abon Abdul Aziz di Samalanga. Ya, nyoe reutak-reutak ureuëng nyoe teumasok tu di Blang Bladeh, nyan reutak ureuëng nyan. Tinggai di Medan, Jalan Darussalam di Medan. Nyan ahli tauhid beliau teungku. Sangkira beliau tinggal di Aceh, mungkin dayah leubeh, santeuk-santeuk lah ubé dayah Samalanga mungkin na dayah. Tapi beliau sempat lari ke Medan karena peristiwa jameun di Aceh ilét lé ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh ureuëng tiep ulama. Hai kon mandum, tapi na. Sampai uroe nyoe na ureuëng Aceh nyang benci kepada ulama. Lôn lam dua malam nyoe nyang ka u likot teungku, i-SMS jikheun jiteunak lôn luar biasa teungku. Kon lôn jiteunak mantong. Keu masalah jiteunak lôn hana masalah teungku. Tapi nyang sakét that-that jiteunak ulama teungku. Keu Tumim Blang Bladeh nyak min ikheun. Bak SMS lôn ku, Nyak Min ngon Nyak Man. Ikheun keu lôn kah ka peusaban droe teuh ngon Nyak Min ngon Nyak Man nyan nyang teungoh uroe nyoe teungoh sibok ngon proyek ikheun. Jadi keu Tumin, keu Abu Kuta, nyan proyek ipeugah di pesantren. Malah jikheun lam SMS nyan, uroe nyoe ureuëng Aceh nyoe ka pungo mandum. Nyang dakwah nyan bui, kheun nyang deungoe dakwah kah bui peugah. Ipeugah bak SMS nyan, ka aneuëk-aneuëk bajeueng geuanggab ulama ipeugah. Masya Allah, na'udzubillahi minha. Hak ék lôn theun mi eu lôn balah SMS saboh sampai HP lôn tuka leumbui. Lôn peugah, cit kah aneuëk bui kupeugah. Beumaté keu beuteutiek bak jalan keu beulagée bui maté keu ngon beureukat Abu Kuta ngon Abu Tumin. Sakét that até mi eu. Hak ék lôn theun lé keu masalah ikheun keu lôn bah ikheun. Tapi bak jihina ulama mantong ku dan ureuëng nyan daerah blah keudeh bacut ku daerah timu droeneuh. Ureuëng nyan, tapi ureuëng hana kutupat, leumbui HP nyan na ku di SMS lôn, ka kutuka leumbui, hai kupike lé meudawa ngon jih tiep malam. Nyang keujeuet dakwah uroe nyoe kan teuh lôn telepon hai cok. I SMS meunan, ka jameun ka mulai mulod uroe nyan ka ancam-ancam lôn. Nyang keujeuet dakwah di Aceh nyoe leubeh mudah dakwah di Jawa nyoe. Di Jawa neukalon teuh pendakwah di Jawa cukup treb-treb dakwah. Ci neueu bak TV teungku, neubuka TV neukalon bak ANTV, Mama Dedeh, cukup treb ka geudakwah. Hana sok peugah sapeue. Igob itanyong ngon göt dumpu teungku, hana jak koreksi-koreksi teungku dakwah, hana jak protes nyoe protes jih. Uroe nyan keu na mama jih saboh teuk nyang meulagu umi jih nyang hana priu bri na lagu jih geuh nyan. Hana soe peureumeun. Ci neueu uroe nyoe bak Trans 7 peue bak Trans TV roh nyang asai ban beungoh ka na nyang keu na jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Ya. Kon sapoe inoe hat nyang cukup treb ka ngku. Hana tuka-tuka ngku. Nyan kalon, nyan cukup le kontrak ngku, cukup le kontrak. I kontrak i bayeue teungku, i gob i dakwah hana treb si ai peugah haba dua krek teungku ka habéh. Nyan kalon, i bayeue meuhai. Inoe di Aceh teuset lidah-lidah teuh sijuta teungoh jok péng, sijuta teungoh i teunak lé ureuëng. Nyoe. Nyoe lôn ukeue, hom neumeudoa lé droeneuh, nyoe neumeudoa lé droeneuh ramé-ramé. Tapi lôn ukeue sang-sang ka meuhi lôn keumeupiyôh dakwah. Nyoe na ureuëng seumeubeuet keudroe lam gampông, leubeh mudah lôn pike meudeh mantong. Ka hék ngku, hék masalah. Lôn trok bak ayat diancam ngon bom. Lôn lam Kapolres Lhokseumawe ka lheueh lôn éh nungku sampai beungoh. Lôn lam Kapolres. Kon masalah lôn nungku karena diancam lôn ngon bom. Nyan kalon, malah iancam lôn, nyoe kupreh kah pat mantong, peue di Kabupaten Bireuen, peue di Lhokseumawe, aneuëk bom ka kubah keu kah saboh. Aléh ka beureutoh lam jaroe droe sampoe inoe hana beureutoh-beureutoh. Nyoe hana mayang-mayang kon peugah cerita keu pura-pura. Nyoe ban resiko ureuëng dakwah di Aceh rupanya. Nyan dub lôn, apalagi ureuëng laén. Masya Allah. Maka uroe nyoe teuteuneuh dakwah di SMS lé ureuëng, nyoe dukun hambo pula, nyoe dukun hambo pula. Ji hambo kèe jra aku. Nyoe hana kudeungoe sapeue, maka malam nyoe hana kudeungoe sapeue. Nyoe ata droe kupeugah, keu ata gob. Nyoe. Nyoe lôn jak keunoe dukun macam ureuëng SMS nyoe. Nyoe hana kupeugah meusaboh pih, hana lôn peugah meusaboh, bèk neuk tanyong neuk lakèe lôn bui api, ndak hana lôn bi, engko ka lôn apoh. Nyang bèk neuk ampaki droe gara-gara ureuëng nyan. Bukai lé, nyang teuneuk peugah kan, neukalon menyangkut ngon manusia. Maka beudôh Nabi Daud teungku geuduek geulakèe idin bak Allah geupeugah haba ngon, lôn peugah lé keu Abu Keumala bunoe biyong. Nyan masalah peugah haba lam kubu. Abu Keumala di gampông lôn teungku na syedara geuh. Di gampông lôn na syedara, cit meunyoe neujak bak lôn, ban neutamong bak dayah lôn, bak babah pintoe rot teungku, bak babah pintoe rot nyan na syedara Abu Keumala, aneuk keumuen geuh. Aneuk keumuen geuh nyan. Watèe bak siuroe teungku mak Abu Saleh di sideh nyang beuet di Samalanga meuninggai. Ibu alam tu tinggai mak, duda di Abu Keumala. Abu Keumala geupeugah haba tu di sampéng manyèt. Abu Keumala cukup trép, cukup panyang geupeugah haba. Lôn di sampéng Abu lôn tu. Lôn di sampéng Abu. Geupeugah lé Abu Keumala, masalah lôn jeuet cerita tentang manyèt. Nyoe-nyoe teuma sudah, sudah tu. Nyang ka lheueh meunyoe sudah. Droeneuh ka neuwoe bak Allah kuasa na neuba sudah. Melainkan dia perkara. Sadaqatun jariyatun, ila batal madam yang hati nyan. Berarti nyang na lhèe peukara seudeukah jariah nibak manfaat aneuk nyang saleh. Seudeukah jariah na neujok tika siôn keu dayah. Na neujok tika siôn keu meuseujid nyang keuneuk teurimong singoh siat teuk lam kubu. Kheun Abu Keumala. Tapi ladôm na ureuëng geujok seudeukah tika, tika seukée geujok u dayah. Nyang gura seukée, seukée nyan hana geulakée idin geucok ata gob. Seukée cue kheun Abu Keumala, jok seudeukah. Nyan han haleue ata nyan kheun Abu Keumala. Ijih ata hareuem han jeuet peuhaleue. Geupeugah teuk cuntoh lé Abu Keumala. Nyoe surah Abu Keumala, kon surah lôn. Kheun Abu Keumala, cuntoh lagée ureuëng pajoh sie manok, pajoh iték. Untuk ngak sah tapajoh manok nyoe payah tasie bak takue. Keupeue? Ngak jeuet pajoh, syarat jih sie bak takue. Nyan manok nyang trok taneuk pajoh ata haleue. Tapi meunyoe manok cue teungku, adak tasie bak takue teutab han haleue pajoh. Nyang keujeuet pancuri kheun Abu Keumala, ipajoh jisie ngon ipajoh udeb-udeb saban huköm. Nyang keujeuet hana payah sie, ipajoh udeb-udeb. Ya, pancuri-pancuri manok, nyang taneuk pajoh manok, pajoh ju udeb-udeb saban huköm. Adak tasie that han haleue, sebab syarat untuk pajoh ngak sah, yue sie bak takue. Adak tasie teutab han haleue. Geukheun lé Abu Keumala, cuntoh lagée ata nyang hana mahal sie. Tasie gajah, nyang gajah adak tasie that teutab jih teungku bangké. Meunan cit peue lom ureuëng-ureuëng peugét gadeng gajah, nyang peugét keu incin, nyang peugét gét. Nyang peugét batée incin, nyang neuba lam seumayang, nyan bangké nyan. Oh, gajah nyoe isie teungku adak tasie han jeuet pajoh. Peue ata rôh lom sumbu badeuk. Ha, peugét keu sikin, jameun nyan na ureuëng ba sikin nyan. Keu goe sikin, culok inoe bak keuieng, seumayang, nyan najih nyan. Han sah nyang ka neuba lam seumayang nyan. Beugét-gét nyan. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lagée murwa, bak geuboh cuntoh murwa, geukheun lé Abu Keumala, keucuali murwa nyoe nyang na huköm di awé geutah. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lôn apai teungku, cit deungoe nyoe ata Abu Keumala kheun. Lôn apai lé lôn. Sidroe kupané keu nyan sagai kudeungoe. Kheun Abu Keumala, jameun nyoe keuleubehan Abu Awé Geutah. Meutameudagang u Awé Geutah, raseuki mudah lapan peukara. Peurtama pliek, keudua jantong, nyang keulhée reubong, nyang keupeuet kala, keulimong linong, keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan murwa. Peurtama pliek, jantong, reubong, kala, nyan cit tamangat that keu Abu Keumala. Linong, linong, ya, linong ata lang blang, ya. Nyang jeuet pajoh, ya. Nyoe nyang takeubah lé Abu Keumala. Nyang keulimong linong, keunam kirée, kirée nyan seubangsa nyan cit, lôn pih hana tamuphom kirée nyan, lagée na ureuëng peugah lagée peue, lagée uleue lé nonton. Ina talang iek blang. Keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan murwa. Nyan tujoh ceurapée, lapan murwa kheun Abu Keumala, pane huköm, tapi di Awé Geutah na huköm. Bak soe? Bak Abu Awé Geutah almarhum. Abu Awé Geutah geupeugah lé Abu Keumala teungku, nyoe keuleubehan Abu Awé Geutah. Meunyoe kon neujak bak Abu Awé Geutah. Nyoe Abu Keumala peugah, keuleubehan Abu Awé Geutah, meusi geudrop murwa, pluek geudrop murwa teungku, geumat murwa geu-eu. Nyan meunyoe hawa geukeuneuk pajoh, deuh tulésan teungku, geukalon bak mata geuh nyan halal. Pajoh ju. Si ceurapée teungku halal. Jadi nyang hawa geuh nyan meusi teukeudi meuheuet geupeugét meunan lé Tuhan. Tapi itu khusus untuk Abu Awé Geutah. Kheun Abu Keumala, geuh nyan han jeuet peugah pengumuman. Han jeuet apa-apa, saudara-saudara, ceurapée halal, han jeuet. Nyan khusus keu geuh nyan, nyan dub keuramat Abu Awé Geutah. Jadi cerita nyoe teungku, nyoe nyang peureulée lôn peugah. Cerita nyoe pernah lôn peugah bak ureuëng beuet di Samalanga awai. Sidroe aneuk miet beuet di Samalanga keu ureuëng beuet, icerita bak lôn. Cerita bak lôn. Teungku, meunyoe Abu Keumala peugah teungku ka lôn patéh. Kamoe jameun watée beuet di Samalanga le meulinggai Abon. Nyoe kheun ureuëng beuet Samalanga. Le meulinggai Abon, Abu Keumala seuréng geujak keudeh teungku. Geujak bak Abu Keumala, bak Abon u Samalanga. Watée trok u Samalanga geuduek bak kubu. Geuduek bak kubu geumeudoa cukup treb-treb Abu Keumala. Nyan, dum ulama geuduek bak kubu geumeudoa. Na ureuëng uroe nyoe han jeuet meudoa bak kubu. Mantong neuseutôt droeneuh. Nyan ho nyang neuseutôt neuh. Peue neuseutôt ulama, peue neuseutôt awak lét ulama, nyan ho nyoe pulang pike bak droeneuh. Nyoe bèk jeuet keu dawa malam. Abu Keumala teungku geuduek ateueh kubu, malah ipeugah lé ureuëng beuet nyan, "Pernah kamoe deungoe teungku, kamoe dong i sampéng ramé-ramé meu-eu Abu Keumala, geupeugah haba ngon ureuëng lam kubu ngon Abon dua geuh." Lagée ureuëng udeb geupeugah haba, sampai geukheun lé Abu Keumala, "Gét, gét, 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 gét Abu, gét. Insya Allah, gét Abu, gét. Peue laén peue na lom Abu?" Geutunyok-tunyok ateueh kubu. "Laén peue na lom nyang Abon peureulée peugah, Abon peugah laju." Gét, gét, gét. Insya Allah, gét. Jeuet lôn peubuet. Nyan meunan geuseuôt lé Abu Keumala. Nyan ngon kubu. Nyan keuleubehan Abu Keumala. Ngon ureuëng maté, ngon ureuëng ka meuninggai, han ngon Abu Nazir. Jeuet peuhaba dua geuh. Nyoe meunyoe kupeugah bak ureuëng nyang hana peudeuga nyoe, nyoe memang ureuëng ramé ureuëng han patéh. Tapi nyoe ceurita ureuëng beuet nyan, Teungku. Nyan keuleubehan nyan ngon ureuëng meuninggai jeuet peuhaba. Itu nyang ngon ureuëng udeb hai deungoe, geutak geulet ma geuh. Maka nyang lôn keumeung peugah Teungku, Nabi Daud bunoe ngon manyét geupeugah haba ngon roh, ngon roh geulakée idin bak Tuhan, geupeugah, "Auria, tapeumeu'ah lôn Auria, gara-gara lôn gata-gata meuninggai, sehingga gata hana tateumeung rasa nikmat donya, tapeumeu'ah lôn Auria." Rupanya Teungku iseuôt lé roh si Auria nyan, "Ya Nabi Allah, hana kupeumeu'ah." Watée iseuôt hana kupeumeu'ah, geubeudôh Nabi Daud, geuplueng lom. Ha geuplueng, geuék lom ateueh bukét Teungku. Geusujut lom 40 uroe teuk hana geubeuet-beuet ulée malée keupada Allah. Maka bak watée nyan Teungku, Nabi Daud hana geubeuet-beuet ulée, sehingga roh si Auria jih geupeuleumah lé Allah Taala syeuruga. Geupeuleumah cukôp jai syeuruga. Di antara seukian le syeuruga nyan Teungku, na saboh syeuruga nyang luar biasa geupeugah lé Allah. Tari that syeuruga nyan. Nyoe bahasa lawét nyoe super VIP lah. Ikalon lé roh si Auria nyan, itanyong bak Allah, "Ya Allah, seukian syeuruga nyang Engkau jadikan, pakon syeuruga nyoe tari that saboh, ya Allah? Keu soe neubi, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Syeuruga nyan lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeu'ah desya gob." Nyang tem peumeu'ah desya ureuëng laén. Rupanya tapeumeu'ah gob Teungku cukôp payah. Lakée meu'ah mudah. Lakée meu'ah mudah jih Teungku. Peumeu'ah payah. Contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah. Malam 17 Ramadhan inoe di meulasah di Balée Putéh nyoe di meulasah Blang Teungku, na khanduri nuzul Quran. Mupakat aneuk miet muda, peue tasi kaméng sigoe. Nuzul Quran. Khanduri, gét, gét, gét. Bloe teuh kaméng dua boh, raya-raya. I geulanggang inan Teungku si kaméng inoe di meulasah. Rupanya teungoh pajoh si kaméng Teungku, lheueh seumayang-seumayang taraweh pajoh si kaméng. Beudôh Teungku Imum geucok aweuek. Geudong bak binéh beulangong meugeuteumok tasi. Sab lé geubeuet meunoe, teudah boh panah puk lé geutiek laén. Sab geueu lé nyang gét-gét sie, sab geupasoe lam plastik. Geuteumok lé, sab geueu nyang beue-beue keudeh geutiek. Nyang agak-agak hana meu'oh saoh keudeh. Cok lé asoe lam gét-gét, pluk lé lam plastik. Awak nyan ka geupasoe lam plastik, Teungku geupasoe teuk boh kuah lom. Na aneuk muda sidroe iduek lam kawan Teungku ikalon Teungku Imum. Hai ipike beudôh Teungku ijak ateueh Teungku Imum, tum isok. Meuputa-puta Teungku Imum lam ayan, lam ayan si kaméng reuh. Boh panah lé jakrong tamon. Meukaru teuk. Lam karu-karu ibeudôh keutua peumuda itanyong keupeue ka soe Teungku Imum. Iseuôt lé aneuk muda nyan, model puwoe rumoh. Tanyoe ka lheueh janji, uroe nyan pawai tapajoh beusama inoe hana model puwoe-puwoe. Teungku Imum mantong model awai. Itanyong lé keutua peumuda bak Teungku Imum, "Teungku Imum, uroe nyoe ho neuk bai?" Geutanyong Teungku Imum, "Tapasoe lam plastik, taneuk keubah keu ureuëng beuet, tajula teuk." Nyang ka galét ma keuh. Ijih pih ka lheueh tumbok aneuk tuho jak lé, ku ka geulet ku. Meumalée teuk. Nyan lakée meu'ah mudah, lakée meu'ah bak Teungku Imum mudah. Pajan? Meusti teukeudi han mungken malam nyan, ipreh uroe raya. Teuh uroe raya ka lheueh seumayang uroe raya, Allahu Akbar. Kheun Teungku Imum mudah mandum, mudah mumat jaroe, atau mumat jaroe. Beudôh jak teuk. Jak, jak jum baréh, jak jum baréh, jak jum baréh, baréh mumat jaroe. Ibeudôh aneuk muda nyang soh Teungku Imum ku, rak likot gob ijak. Iculok aju jaroe keudeh lam kiak geutiek gob. I Teungku Imum pih geumumat laju. Hana geu jih, pulak geujongok kaji. I ureuëng laén kan ka meukeureuléng-keureuléng, "Allahu Akbar, Allah," i ureuëng laén. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Teungku Imum, neupeumeu'ah lôn, Teungku Imum. Ateueh insiden 17 Ramadhan uroe nyan. Nyang kusoh droeneuh reuet lam beulangong si kaméng, Teungku Imum. Memang salah sangka, Teungku Imum. Hana kusaja, Teungku Imum. Neupeumeu'ah lôn Teungku Imum. Geuseuôt lé Teungku Imum, ilôn pih lagée nyan cit. Nyan bak geuseuôt ilôn lagée nyan cit, nyan perlu dipertanyakan kembali. Ilôn pih lagée nyan cit, nyan peue maksud Teungku Imum? Sebenarnya nyang maksud Teungku Imum ilôn pih lagée nyan cit, buku soh kah beurot lam beulangong. Nyan maksud. Ya kan nyan maksud nyan? Nyan keuh Teungku, maka meu'ah bak babah mudah, tapi bak até nyoe, nyoe keuh nyang bak até nyoe payah. Payah that-that bak tapeumeu'ah bak até. Dubna Teungku, lagée Nabi geutanyoe igeulawa keunan watée prang Uhud. Igeulawa jipanah, jigeulawa patah gigoe Nabi Teungku, patah gigoe ro darah. Neutreun malaikat Jibril neujak peugah bak Nabi, "Muhammad, inikah balasan mereka atas dirimu? Maksud gata cukup gét, tujuan gata cukup gét, Muhammad, taneuk hu awaknyan, taneuk selamatkan awaknyan dari pintu neraka, taneuk ba awaknyan bak pintu syurga. Tapi apa balasan, Muhammad? Dubnoe balasan awaknyan igeulawa gata, Muhammad. Muhammad, lôn beuet gunong Uhud lôn geulawa ateueh awaknyan nak keumah ma nyoe basa nyoe." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Na geupeurintah lé Allah, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hai, Allah hana geupeurintah, tapi meunyoe takheun, kuhambo ju." Neukheun lé Nabi, "Jangan, Jibril. Kalau memang tidak diperintahkan oleh Allah, bék." Neubeuet jaroe neumeudoa Nabi, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Oh Tuhan, berilah petunjuk-Mu kepada mereka. Fa innahum la ya'lamun, mereka tidak mengetahui, ya Allah. Hana jiteupeue, ya Allah. Meunyoe jiteupeue, meutayue hai tem. Nah, na meunan teuh. Itanyoe bék aneuk geulawa lé yah, aneuk manyak geulawa tum, geulawa pap ku geuh. Cit ban saboh keuluwarga kah napa? Ya, aneuk ban saboh keuluwarga. Nyang geulawa aneuk miet. Na tom peureunah sidroe ureuëng meunoe mi, rumoh geuh nyan itot lé gob, itot rumoh geuh lé gob. Watée lheueh itot geubeuet jaroe meunoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, rumoh lôn ka itot, ya Allah. Lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, rumoh lôn nyang itot nyoe semi permanen, ya Allah. Tapi neubalah, ya Allah, beupermanen. Neujok laén, ya Allah, ya Allah, Tuhanku, nyang ka tutong nyan TV tiang hitam putéh, TV hitam putéh tajameun, neubalah laén, ya Allah, LDII, pura LDI. LCD, hai, putar LDII. LDII, Lembaga Dakwah Islam Indonesia. Ya Allah, ya Rabbi, neubi, ya Allah, keu ureuëng nyang tot rumoh lôn nyan beuteubuka pintoe até jih, ya Allah. Andai kata jih musoh ngon lôn, beujeuet keu syara ilôn. Ya Allah, dan ku andai kata jih ureuëng kafé, ya Allah, beutamong Islam, ya Allah. Dan, ya Allah, dan ku beubék rôh itot rumoh ureuëng laén, ya Allah. Beuseb ngon rumoh lôn, itot rumoh lôn, bék rôh itot lé rumoh ureuëng laén, ya Allah. Neupulang keu lôn, ya Allah. Neubi keu lôn beuleubeh gét bak nyoe. Na ureuëng meudoa lagée nyan. Nyan, nyan, nyan. Itanyoe ban itot rumoh geutanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, rumoh lôn itot, rumoh Pak Geuchik ikeubah." Nyoe itot keuchik-keuchik. Ka meunan tipe dia. Jadi beuitot rumoh Pak Geuchik, mandum rumoh-rumoh Teungku Imum, nyan baru, cok, oke, oke, rumoh kami minta itot. Nyan meunan tipe dia. Maka nyoe keuh payah that bak até nyoe. Payah that bak até nyoe. Sabab até nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Hana patéh até modal untuk woe bak Tuhan. Hai. Jinoe ban neujak bak jalan, sab neujak bak jalan, nyoe leubeh-leubeh lawét nyoe kan teungoh peugét jalan bak. Na titi-titi reuloh mandum kan, ituléh peue, meusti na moto beko teungoh peugét titi nan. Ituléh bak pamflet, "Hati-hati, titi rusak. Hati-hati, jalan anda sedang diperbaiki." Ka mandum meunan tulisan. Apa tidak ada kata-kata lain yang lebih cocok? Pakon hai tuléh, nyang meusaboh nyan jineujak. Dak meudeh meutuléh ti, nyang jak nyan ureuëng teubleuet, nyang ék moto ureuëng teubleuet, nyang ék Honda ureuëng teubleuet. Ka hana ureuëng buta ba moto. Pakon hai tuléh, mata-mata bék neupit mata, titi reuloh keumah-mah nyoe. Atau na bahasa laén, teudong moto, teudong Honda ngon rem, ka jituléh, "Rem, rem, bék tuwoe neuteugah rem, tutu reuloh keumah nyoe." Atau na bahasa laén, karena tajak ngon moto, gas bak gaki, tajak ngon Honda, gas bak jaroe, kan jituléh, "Gas, gas, bék teuga that neugas, kutakot tangieng habéh gas." Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Jijaweueb sigoe. Nyan meu ureuëng tuléh teungku neutanyong hana jiteupeue jaweueb. Ya, ci neutanyong bak ureuëng tuléh, meunyoe jitu'oh jaweueb, kujok péng 1 juta. Jih tuléh mantong ku hana jiteupeue. Ya, neu-eu teuk lôn bi jawaban ngon tu'oh pakai tuléh hati-hati. Karena seulamat manusia ngon até. Geutanyoe watée tajak, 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 titi, titi, pluk maté. Watée maté nyoe, di akhir penghujung kehidupan kita, malah di akhirat ada sebuah titi di sana menunggu kita semua, yaitu titi Siratal, tak tahu Mustafa. Hana deungoe, ya? Peue cit Mustafa? Mustaqim, Mustafa adik Mustaqim. Di titi yang terakhir, titi Siratal Mustaqim, na pamflet cit meutuléh. Apa tulisannya di sana? Ci deungoe lôn baca ata tulisan nyang na idéh. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim. Yauma la yanfa'u malun. Hari ini tidak ada manfaat harta dan anak. Illa man atallahu biqalbin salim. Kecuali mereka-mereka yang ingin bertemu dengan Allah biqalbin salim, dengan hati yang bagus, hati yang sejahtera. Ternyata meutuléh bak titi Siratal Mustaqim, yang lewat hanya ureuëng nyang gét-gét até, nyang keujeuet tulisan bak tutoe reuloh, hati-hati. Seulamat ureuëng ngon até, lewat ureuëng bak jalan ngon até. Ci neu-eu cuntoh, titi ka jikueh lé moto beko, ipeuduek bak u, rat noe lhée bak, rat noe lhée bak, i teungoh-teungoh ruhueng bak tutoe. Sidroe ureuëng geujak ngon moto, ulée moto panyang, double kabin, Fortuner, Pajero Sport, peue lom moto lawét nyoe nyang panyang-panyang ulée, Kijang Innova, Avanza, ulée ka cukup panyang. Supir pat geuduek? Peue bak ulée moto, peue dalam moto geuduek? Di dalam, supir di dalam. Ban moto pat? Iyup ya. Ban moto ka iyup. Watée geuneuk peulewat titi teungku, na pernah supir geubuka pintoe geu-eu ateueh ban? Ho kajak ban bèk keunan. Ih, ai tutoe. Nah. Na geu-eu ateueh tutoe. Tapi pakon lewat? Até. Ikheun lé até lewat, lewat. Ya, ya, ya. Lewat. Maka watée tajak bak jalan teungku na kaca aqua inan, tagilhô ngon moto, thuep keunong. Pakon? Ikheun lé até, mata lieu teungku. Tapi até cukup tajam pandangan. Mata hana tajam pandangan teungku. Hana tajam pandangan mata, ci neu-eu hana tajam pandangan mata. I mata teungku jangankan jaoh, na nyang bak binéh dikalon. Na ureuëng sakét mata, ék mata ubé raya teungku bak binéh mata, ban saboh nyang jak-jak. Adak meudeh meudeh di lé mata. Tapi na nyang payah ikheun lé gob, nyak puwoe beulukat lé ka kreueh. Idéh lé gob pa beulukat, bak binéh mata ni. Apa ku nyoe ni? Ah, ni ka tikau roh. Dih lé mata. Anu ko. Tapi pandangan hati cukup tajam ko. Han deuh ikalon lé mata, deuh lé hati. Sidroe ureuëng inong teungku geubeudôh jak manoe kareuna gobnyan ureuëng gasien, rumoh geulikot moh teungku di. Jaoh rumoh. Mon. Lagée-lagée model tanyoe jameun na teuingat na. Model mon geudeh bak binéh blang. Lam bak meuria, ideh WC teungku. WC lam bak meuria, keu inan mon. Nyan, ureuëng gasien meunan teungku, geutôh ék likot keudeh. Ureuëng gasien gét akai. Lé geutôh ék, ipajoh lé manok, ék ipajoh lé asèe, jeuet pajoh, tanyoe kaya teungku lam rumoh takeuba bék ipajoh lé manok. Tanyoe trok bak ék bék ipajoh manok, nyan duek kriet teungku. Ureuëng kaya, ureuëng gasien kan, mon ideh, WC ideh, kama geuéh dalam rumoh. Tanyoe kan, lam kama leungkap. Inan kasô, dispenser saboh inan sampéng ku, lé nyan na kama manoe, inan manoe, inan tôh ék. Ka tinggai tabloe magicom saboh, culok ju bak ulée paéh, pajoh lé bu, jép lé ié, tôh lé ék. Han teupeue pih. Pajoh-pajoh bu tôh ék rot inan lam kama. Di ureuëng gasien teuh hawa geutôh ék lam kama ku. Payah mita plastik. Tôh lé lam plastik, bungkôh, buka jeundela, geulawa luwa. Sangkôn com-com bak limeng gob deh. Singoh beungoh beudôh ureuëng jak puak bak limeng, ramah-ramah, geupike adée ka na. Kan bak geupike adèe ka na, bang geubuka plastik ka adèe Bang Mae dalam. Nyoe sang ka teumeung jih ié lom. Nyang lôn keumeung peugah tanyoe keutajaman hati tu. Nyoe kan cerita keutajaman hati. Nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Sehingga sidroe ureueng gasien geubeudôh jak manoe bak palang mon idéh, bak mon di likot mo. Lheueh geumanoe teungku, watèe manoe ya geusut bajèe lah, ureueng inong. Bak geusut bajèe meusangkot taloe takue, thuek putôh gancéng jih putôh. Kancéng nyan. Alah ya Allah. Ka putôh ya Allah, geutatrép maka trok masa. Ka 15 thon, hai 15 boh aneuk miet ngon taloe takue nyoe. Tayue phôn meukawen jeulamé geuh. Geusuet bajèe putang geulhat teuk bak palang mon, bak palang mon nyan keunan ôn u kan. Geulhat sab geulhat, geucok taloe takue peuduek jua bajèe kutang. Geumanoe teuk. Ata manoe kamoe gasien teungku sira manoe seumeurah. Seumeurah kupu-kupu ija dua ôn péh-péh bak palang mon. Pum, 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 bru, bru, bru. Beudôh cuco nyan lheueh manoe-manoe rhah droe nyan cok ija-ija sira teubiet adèe. Beudôh woe ju rumoh. Panyang trok u rumoh sidroe ureueng inong teungku bang geuneuk seumayang tinggai geuh. Ho ka taloe takue. Ya Allah ya Rabbi, ho ka taloe takue. Alah, meugeuseutôt teuk. Geubuka lé lemari teungku habéh geutarek ija-ija mandum ho ka taloe takue. Nyang bak aneuk na ka eu taloe takue lôn hana mak. Ya Allah ya Tuhanku, tujoh mayam tarek nyan. Lah, ho ka teuma. Hai mak, neuk seumayang keudeh ka. Ka seumayang, seumayang, seumayang. Taloe takue gadôh na deungoe. Man bang ka gadôh taloe takue hanjeuet seumayang. Neuk seumayang lé teuk taseutôt lom mak, abéh-abéh watèe. Hai geupike geudong seumayang. Allahu Akbar. Alét ku geuh bak palang mon bak bajèe kutang. Ha, tu. Nyan mata dih kalon. Nyan até ho kujuk tajauh pandangan até. Contoh nyang paleng toe mantong lôn peugah. Jinoe nyang nyata mantong. Hai. Aci neukalon matang geulumpang dua deuh ci neu keudeh. Ha kan? Han deuh matang kan? Meunyoe ngon mata. Tapi ngon até, sab neupet mata, uma teungoh ék teupat preh matang. Nyan abéh teungku trok bak siang malam deuh. Abéh meuseujid matang deuh, keudè-keudè abéh mandum deuh, abéh deuh. Nyan kan. Trok bak tapet sigoe teuk ka deuh peurontok matu nakri tuléh. Bukai lé. Hai peurontok nyang meususon, nyang meusen peurontok padé keunan-nan keu keudè matang. Bukai lé. Dan keutajaman matang. Keutajaman hati leubeh tajam daripada keutajaman mata. Contoh nyang paleng toe lom, ulôn payah tapeugah contoh sabe-sabe boh teuh. Buleuen puasa. Keuneuk buka puasa, taundang jamé ureueng 10 droe rumoh tanyoe untuk buka puasa bersama. Ya. Sifeuet ureueng Aceh meunan. Teupajoh khauri beuramé-ramé. Lagèe lôn tuan jak tanyoe lé bak rumoh soe inan bak sagoe nyan. Pajoh khauri tanyoe ramé-ramé kamoe pajoh khauri. Rupanya teungoh buka puasa nyan teungku taundang na ureueng buta sidroe lam kawan nyan geuduek inan keuneuk buka puasa. Jadi keubeutulan teungku meunyoe ta-eu-eu jeuem mandum hana paih jeuem. Hai meunoe kan hana paih teungku. Itanyoe bak jeuem sabe dawa teungku. Hana patéh ci neu-eu jeuem droe deungon jeuem lôn nyoe teuta han paih. Droeneuh padum kami nyoe? Nyan, nyoe nam poh 11 nyoe, hai. Nyoe jeuem poh 12 teungku. Ha, ni kan dawa bak jeuem. Maka geupeugah teuk, daripada ta-eu jeuem, geuh tapeuduek radio ju sampéng. Ha, keu preh teubuka puasa bak radio. Deungoe bak radio nyan. Rupanya na pengumuman bak radio. Kepada seluruh masyarakat Kota Bireuen dan sekitarnya, kini telah tiba waktu berbuka puasa. Kami dari Radio FM 008 Bireuen Kota Juang mengucapkan selamat berbuka puasa kepada Anda yang melakukan ibadah puasa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Selamat menunaikan ibadah puasa. Ka kai musoh nyan, Pak. Watèe keuneuk buka puasa, na ureueng bismillahirrahmanirrahim, Allahumma laka sumtu wa bika amantu, plup lé lampu. Watèe lé lampu peugeukeue lé ureueng. Apa ku garap culok lam mata. Keunan teubiet su ureueng nyan. Karap culok bubu lam idong teuh. Tuh sidroe teuk awak PLN nyan lé Yahudi mandum. Hai ka neuk buka puasa kai peuleueh lembu. Mandum mupèp-pèp kaya. Nyang na mata mupèp-pèp, Pak. Ureueng buta na mupèp-pèp. Meugabuek geutan. Nyang meusti tatanyong bak ureuëng buta, meunurot droeneuh kiban nyang ka ipeumaté lampu? Geusoe lé ureuëng buta, kayue koh tiang-tiang di mandum. Takon, gobnyan kon ngon mata, ngon até. Tanyoe na mata, até hana beutôi nyang keujeueng pat-pat. Ah, nyan. Maka ci neu, sidroe ureuëng buta di Meunasah Blang. Ureuëng-ureuëng Panton Labu atau ureuëng Lhokseumawe geumeukawen u Meunasah Blang, ureuëng buta. Watée beungoh geubeudôh geuék moto, ho Lhokseumawe geujak mita rezeki, geujak theun seudeukah rata, geupuwoe keu peurumoh. 15 thon geumeukawen u Meunasah Blang, Pak, meusigoe hana salah teuh geuwoe u rumoh. Geukheun bak moto, "Ho, Babe, hop! Bak galon reuleut beuh! Bak galon, bak galon, bak galon! Bèk lewat, bèk lewat! Ya, ho, ho, ho!" Padahai meugeudeuh kalon tan. Watée treun geuék RBT, na RBT na. Keubeutulan RBT ureuëng barô. Idéng ho na. Meunasah Blang. Ju sa. Ti ureuëng RBT ka hana cepat. Geukheun lé ureuëng buta ka, nyan, lorong nyan beuh. Wait, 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 nah, nyan lorong bai teubiet Honda nyan. Pakon lôn peugah meunoe, Pak, lôn pernah ipeuduek dakwah lé ureuëng buta di Medan. Tapi hana trok Medan lom, keunoe BO teuk. Keu gampông ka tuwoe lôn, hana tupat lé. Pokok jih ureuëng buta mandum, ureuëng tunanetra, Pak. Watée geupreh lôn geubeuet jaroe, "Teungku, ka, ka, hu." Geutelepon lôn malah geupeugah, "Teungku nyoe bék tuwoe, Teungku, bék lewat, Teungku. Ya, lôn, Teungku, lôn sôk bajée warna pink." Lé pat geuteupeue pink ho meunan. Nyoe, Teungku. Bék lé nyoe teungoh lôn ingat peue gampông ka tuwoe lôn. Pokok jih lôn ka lheueh lôn jak dakwah keunan, Teungku Yunus Sidi Cut sigoe keunan dakwah. Baroesa na ilakée lom itelepon lôn, tapi han teumeung jak lé. Nyan, di Medan, di Medan keunoe. Nyan khusus musala-musala, musala tunanetra, ureuëng Aceh mandum, ureuëng Aceh mandum, mandum buta. Malam nyan nyang beuet trok, nyang beuet sagai kon buta, protokol ureuëng buta, mandum ureuëng buta. Lôn kalon ureuëng cukôp gara-gara ngon ureuëng, na nyang mata geugöt. Lôn hék lôn beuet-beuet jaroe. Lôn cukéh rupanya barô geubeuet jaroe ngon. Buta cit. Ureuëng nyan ureuëng Aceh, ureuëng Trienggadeng. Ureuëng Trienggadeng. Nyang hana buta sidroe Teungku Imum lam kawan nyan ureuëng Geudong. Nyoe kan cerita rekayasa lôn peugah. Nyang keujeuet lôn peugah lôn keutajaman mata ureuëng buta hayeue ngon. Ilôn aneh that ngon sampai bak geutreun nyang geupeugah, "Teungku, Teungku. Ya, na treb moto Teungku. Ya, hop, hop, bék bak seupôt that Teungku, bak seupôt." Lé pat geudepak seupôt keu nyan hom. Nyan tu. Han patéh nyang bak supir lôn, dua lôn. Lôn teukhém lôn. Aneh. Nyan ban. Nyang keujeuet ureuëng buta Teungku, 15 thon geuwoe u rumoh, hantom salah. Teukeudi jiôh ipeudong geukheun bak RBT, "Ho, ka, ka, bék lewat, bék lewat, ka, ka, oh, maka lewat." Geutreun geutanyong, "Padum péng?" So RBT 5.000 mantong. Geusuet teuk péng, geusa pucok oi 5.000. Watée geucok péng na oi 50 lam kawan nyan, oi 50 ngon oi 5.000. Di ureuëng RBT ipreh, geubeue keu oi 50, beue keu oi 50. Hana peue tapreh, ku han salah ureuëng buta. Di ureuëng RBT preh-preh silap, beugeujuk keu oi 50. Geumat geuramah, sap, geucok oi 50, pluek lam geudong jilo. Alét ku geukeudeh itu lom. Ha, geujok péng oi 5.000. Malah geucok oi ribée-ribée lam utak jai geujok, oi 5.000, 5.000, ha. Han salah ku na, ka han meujok oi 50 ngon 100. Oi 100 ngon oi 50 pluek lam kantong jilo. Watée trok bak pintoe rumoh bak pageue Teungku, na tutu dua krek bak peuen, geuraba-raba ngon gaki lé ureuëng buta. Sap, plak, geudong paih timang, mu geuwoe. 15 thon geuwoe Meulasah Blang nyoe Teungku, hantom pernah salah, hantom pernah geuwoe rumoh gob, hantom geutamong bak rumoh gob Teungku. Hantom meurôh meucok peurumoh gob. Itanyoe mata-mata na, kacamata pakai, rumoh gob meuwoe, peurumoh gob meuramah sigoe-goe. Lôn keumeung tanyong, nyang selingkuh peue ramé ureuëng buta peue ureuëng teubleuet? Ka ureuëng teubleuet peue kureueng? Peurumoh droe geuubeuet, peurumoh gob han trok wa, pakon trok geuwa até geuwoe sigoe-goe. Ureuëng inong teubleuet mata Teungku, tapi lakoe gob iwoe rumoh geuh nyan jeuet. Padahai meubuta pih geuteupeue Teungku, meusi buta Teungku, tateupeue cit nyang keu lakoe droe teuh. Lakoe droe teuh hana misé. Teuwoe lakoe gob bantang baraba bak abah, tapeugah, "Oh, keu nyoe keu lakoe lôn, keu lakoe lôn. Nyoe kon, kon, kon. Neuminah keudeh, neuminah keudeh, neuwoe keudeh. Nyoe keu lakoe lôn." Geutanyong pan turi, kuturi, lakoe lôn hana misé, droeneuh peue ata nyoe, peutupée peutikoh bak abah nyoe. Nyan, maka nyang selingkuh uroe nyoe ureuëng teubleuet, ureuëng buta hana nyang ku, keu até göt. Jadi mata nyoe Teungku hana fungsi jih. Ata-ata gob meuraba. Ceumeucu leubeh ramé ureuëng teubleuet, peue ata, peue deungoe. Nyang meurampok ramé ureuëng teubleuet, ureuëng buta na pernah meurampok. Na tom pernah ureuëng buta sabe-sabe buta geumat beudé teungoh jalan. Ya. Turun semua, turun semua, turun. Aneh, oh. Lôn yakin wahna, beunteuba donya jih neujak. Hana. Até hana gét, maka hana fungsi mata, peue hana teupeue ayat Quran teupeue na leungkap. Maka hadirin yang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah bunoe, meu'ah nyang paleng payah bak até Teungku, bak babah mudah. Maka lakée meu'ah mudah. Bak peumeu'ah payah. Maka jih roh si aulia jih Teungku, watée geupeuleumah syeuruga lé Allah, geupeugah lé Allah, "Nyoe syeuruga nyoe lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeu'ah desya gob." Soe nyang tem peumeu'ah desya ureuëng laén, lôn bi syeuruga nyoe. Ijaweueb lé roh si aulia nyan, "Ya Allah, Nabi Daud punya problem dengan saya, punya permasalahan dengan saya. Andai kata saya maafkan Nabi Daud, ék neubi syeuruga nyan keu lôn, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon meukeukah, soe mantong nyang tem peumeu'ah gob akan lôn bi syeuruga nyan." Iseuôt lé si aulia nyan, "Ka lôn peumeu'ah desya Nabi Daud, ya Allah." Maka geutuenglah taubat Nabi Daud. Nyan kalon. Man Nabi Daud na salah, Teungku? Memang secara lahirnya Nabi tidak pernah berdosa. Nabi itu maksum, Nabi hana dosa. Tapi nyan na lagée masalah, Teungku, sebagai contoh kepada manusia. Nabi nyan kon contoh keu geutanyoe. Aci neukalon lam kitab I'anatut Talibin, lam kitab Ianah. Jilid 2, bék salah lôn tuan, meunyoe kon jilid 2, jilid 3, Teungku, ka tuwoe, ka treb that lôn eu kitab. Neukalon meunyoe hana neuteupat, Teungku, bak daftar isi neukalon, neulikot, neueu bak daftar isi, ada kelebihan Asyura. Asyura nyan 10 Muharram. Nyan tu insya Allah, nyoe na watée kadang nyoe na undang-undang, nyoe ulôn tem jak, nyan pih lôn pike-pike lé. Bak Asyura, nanti tapeugah kelebihan Asyura. Kelebihan 10 Muharram termasuk di antaranya, "Ghufira li Daud zambihi," meutuléh lam kitab, Teungku. Malam nyoe jicok kitab, Teungku. Neucok kitab tu, meunyoe hana teupat, neucok Ianah ban peuet boh. Kitab Ianah peuet boh jilid, neucok neuba keunoe, jilôn peuleumah. Meutuléh lam kitab, "Ghufira li Daud zambihi," diampunkan dosanya Nabi Daud, yauma Asyura, uroe Asyura. Nyang keu nyan masalah. Digeupampon dosa Nabi Daud lé Allah. Nyan kalon, awai han geutueng taubat Nabi Daud. Pakon? Permasalahannya menyangkut dengan manusia. Nyan, sidroe nabi terhenti taubatnya gara-gara menyangkut dengan manusia. Apalagi dia manusia biasa, Teungku. Maka geutanyoe nyoe keu ibadat Ramadan nyoe tergantung menyangkut dengan manusia jih. Menyangkut ngon manusia. Maka lôn peugah bunoe, aneuk ngon ayah, tetangga ngon tetangga, ureueng inong ngon lakoe. Keujeuet dak meudeh tanyoe-tanyoe ureueng inong, Teungku, nyoe bék tapanyang that, memang le that cerita ureueng inong nyang dosa ngon lakoe, Teungku. Tapi paleng kureueng untuk neusambot Ramadan mi, ci sigoe-goe hai mi meutuwah, neuteugom lakoe neuh. Krum bak jaroe teungoh, leubeh-leubeh lheueh seumayang, nyoe na seumayang ci cukup mantap, Teungku. Na seumayang jamaah di rumoh, lheueh meudoa-meudoa lakoe, teugom ju bak teuôt lakoe, krum bak teuôt lakoe, bék peuleueh-peuleueh bak teuôt. Oh, neuh bang. Neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat, bang. 12 thon ka na meukawen dua, 12 droe ka aneuk miet. Hana teuntée, hana teuntée raseuki teuh. Hai na ureueng 40 thon meukawen hana aneuk. Na, Teungku. Lôn ramé ngon. Ilôn ngon lôn mulai tukang becak. Mulai awak EU trok bak anggota dewan na ngon lôn. Tapi hantom pernah meunyoe nyang anggota dewan, hantom pernah lôn seutôt-seutôt, ku sekedar meureumpok meunan. Na nyang pernah ngon lôn anggota dewan, hana aneuk meusaboh, ku ka jeuet keu anggota dewan. Hana aneuk. Nyang keujeuet na ureueng 40 thon ka meukawen meusaboh tan aneuk. Mai tanyoe 12 thon 12 droe. Alhamdulillah dah ku. Ya termasuk extra jos barang nyan. Ya. Hana peue, Teungku. Hana peue, beuramé aneuk. Nabi tanyoe singoh bangga geuh ngon geutanyoe le aneuk. Meuaneuk ju meunan aneuk 10 boh, Teungku, taintat bak dayah, 10 boh dayah taintat. Inoe kan cukup mudah, Teungku. Daleh pi bak dayah meunyoe tajok sikula, nyang na sikula, meuhai bacut nyoe na sikula, Teungku, kok mudah. Paléng-paléng wang masôk sagai meusti tajok keunoe blang beuladeh, padum habéh, Teungku. Habéh keudeh keunoe 500 ribèe. Ka beureh mandum. Tajok bak sikula, Teungku, jutaan habéh. 500 ribèe péng tamong phon, duta péng bulanan. 20 ribèe sagai. Blang Bladeh sang 20, sekitar 20 lah meunan. Sibuleuen. Nyoe gampông lôn 5 ribèe kan? Nyoe 5 ribèe pih ada cekak mai, tageudam ya hai. Inoe tato ju aneuk teuh, meunyoe na aneuk 10 boh, tajok panton lebu saboh. Bak Abu panton, walaupun beliau sudah tidak ada lagi. Tapi kon ramé that gurèe-gurèe laén nan. Nang kuboi nan. Nyang tabeudôh tajok lhok nibong saboh. Walaupun hana Abu ka kureueng sehat, hai kon hana lé Abu bèk salah. Tapi na Walid nan, na Abi nan, tajok inan di lhok nibong saboh, ka dua boh. Takeubah bak Abu Paya Pasi saboh, lhèe. Nyang keunoe inan bak dayah almarhum Abu Kasim tanyoe. Keubah saboh inan, peuet. Lheueh nyan tajok bak Abati Babah Buloh saboh, limong. Bak Ayah Min saboh inan saboh, Icot Trueng, nam. Jok Samalanga saboh, tujoh. Lheueh nyan bak Walid Nu saboh takeubah Samalanga, lapan. Tajok saboh teuk keudeh bak Abu Kuta, sikureueng. Jok lé titi saboh bak dayah lé titi, 10. Pluek meulinggai, 10 boh dayah meudoa keudeh. Oh, mat keudroe dalam kubu, ada sapeue habéh. 10 boh dayah meudoa. Ya, ilôn sang nyang program. Hai taibadat cit ka hai tengok. Masalah tarawih mantong tameukab-kab igoe trom-trom gob na nyang lheueh nyang meulhô dudoe jikeubut dan. Keumangat that lagèe nyan 10 boh namiet tajok jih 10 boh dayah. Ban meulinggai geutanyoe, ban 10 boh dayah nyang meudoa geutanyoe. Dub na pahala teuh. Hai kon han jeuet jok bak sikula, teungku ban tajok bak sikula. Na, teungku hana jak peugah guru-guru sikula, "Mari kita berdoa sama-sama untuk bapak si pulan telah meninggal." Hana, paling-paling nyoe na. Dari sumbangan jok seudeukah sagai. Pi bak dayah teungku duek meuratéb, Abu, nyang pat? Ayah lôn ka geutinggai, oh, hana masalah, hana meutuah. Malam singoh meudoa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, meudoa keu ayah teungku pulan ka meuninggai. Oh, ma 10 boh dayah teungku meudoa. Masya Allah, seunang that teungku. Lôn malam nyoe mantong watèe lôn ingat, teungku nyoe karab ru ie mata lôn nyoe karab ilôn teuli, tapi lôn peugah cit. Lôn na ngon sidroe ureueng Langsa, Teungku Muhammad. Geubeuet di Blang Bladeh, nyang gaki geulumpoh siblah, geuseumeubeuet inoe, na teuingat? Ha. Aki geulumpoh siblah, teungku, ban saboh nyan geubalap-balap Honda, ban saboh nyan geujak seumeubeuet keudroe geuh. Ipok lé Honda, mupok Honda ngon Honda. Meuninggai geuh bak Allah, masya Allah. Nyan teulôn pet mata teubayang beliau dalam kuburnya, masya Allah, seunang that geuh. Nyan kala, nyan dub keuleubehan geupeugah ureueng jak beuet, meunyoe na jak beuet. Nyan keuh maka hadirin yang berbahagia, geutanyoe ureueng inong lôn peugah bunoe, teungku khom tateugom tu'oh lakoe teuh. Tateugom lôn lakoe, bang, neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat, bang. Geuthat treb ka taudeb dua teuh, bang. Ci neubayang meunoe mi. Tanyoe tameukawen ngon lakoe umu 20 thon. Meusi nyang 20 thon. Kan? Uroe nyoe umu tanyoe 50. Ha, lagèe ibu-ibu nyang duek-duek nyan, nyan sekitar 50 umu. Nyan peue nyang peungeut lôn, beutôi 50. Hana peue nyang peugah 17 nyan, aneuk geude. Masa dum nan hi 17? Ya kan? Ha, nyang duek di kursi lé. Nyang 17 thon cit, nyang 17 thon cit treun. Ha, na peue treun malèe neu. Si 50 leubeh na. 50 lah. Umu neu 50 thon, ci neubayang bu. Watèe neumeukawen ngon lakoe umu 20 thon, mulai umu sithon droeneuh, mulai umu siuroe, siuroe sampoe keu 20 thon, soe tukang bi bu droeneuh? Mak, ka nyan. Soe tukang seumike keu droeneuh? Ayah ngon mak, ka nyan. 20 thon geuseumike lé ayah ngon mak, ka nyan. Umu 20 thon droeneuh meukawen, uroe nyoe droeneuh umu 50 thon. 30 thon nyan soe seumike keu droeneuh? Lakoe, nyan. Soe le lakoe seumike ngon ureueng chik teuseumike? 30 thon ka geupike lé lakoe. 30 thon geubi bu geutanyoe lé lakoe, 30 thon geujaga geutanyoe. 30 thon geumita raseuki uroe malam, geubloe bajèe keu geutanyoe. Uroe malam hai mi eu, ci neuseumike siat. Nyang keujeuet untuk ngat neutu'oh keunang nyan, mulai phon neumeukawen neuku, iluweue kolor ngon bajèe kutang tageubloe lakoe bèk neuboh-boh. Umu 50 thon neu-eu teuk dum na le bajèe kolor ngon iluweue kutang neu. Meunyoe neusak lam lasah payah geugrôp keu imum yum alot. Nyan bèk ralae lé keumeuk peugah. Nyan keu iluweue kolor mantong ngon bajèe nyang ata geubloe lé lakoe, apalagi nyang geubi bu geutanyoe, geupeuubat geutanyoe. Itanyoe i rumoh mi eu, mudah that peulom lawét nyoe kan. Meunyoe jameun nyan ku, rot jih jameun hék ureueng inong, wajar hana geutaat keupada lakoe, ureueng inong awai. Pakon? Geubeudôh geujak mita tukoe u, geujak mita kayèe untuk tagun bu jameun, cukôp hék geupeudeb apui. Model beungoh hai, geupeudeb apui jameun cit ka lheueh ta-eu dapu jameun atau neu. Ék ateueh dapu Teungku Manyang kireuh abèe lé, sab kireuh abèe, abèe dapu. Alèh nyan na ngeue beuôk inan nyoe, cok keureutah upi-upi peuduek bak ngeue. Alèh nyan na ôn u, cok ôn u peuduek ateueh nyan, na karét bahai tangen beuôk Teungku ngon peudeh apui. Alèh nyan tuam su, tuam su. Nyan peue? Meunyoe uroe nyoe tam kompor gas, ting hu apui. Meunyoe uroe jéh tam, nyan trieng geugilhom na geubiet. Plak geupeudeh apui, ha, geuyue apui, ha. Nyan posisi jih meunoe, Pak. Posisi jameun. Nyoe depu, ha. Babah tincu, punggong teusut, ha. Hai, 30 thon. 30 thon lagèe nyan buet geuh. Nyang keu jih tapeugah tu ureueng Aceh jameun hana lagak-lagak. Pakon hana lagak? Nyang keu nyan mulai beungoh. Olahraga. Babah tinju. Nyan leubeh teusut. Jinoe cukôp mudah. Tam geubiet, tam hu apui. Masya Allah. Pakai listrik dan sebagainya. Jameun nyoe, lé geupeudeb apui, geutagun ié ban beungoh, lé geupeuduek ié geucroh pisang goreng. Ban beungoh nunggu geumagun. Alèh nyan beudôh sama-sama, lé jieb ié, beudôh jak u blang. Ureueng inong. Malah geubeudôh ban beungoh geuteumeung seumeurah lom. Seumeurah, bru, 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 bru. Keunong ileue, ileue li, Teungku, ileue li nyan. Nyan geugilha-gilha, ileue li pam, bak teumèn, pam, pam. Geupéh. Masya Allah, Teungku. Geubeudôh teupluek kulét u jaroe, geukeunong sabon. Geubeudôh geujak, iho geujak u blang. Oh, lheueh geujak u blang keudéh, Teungku, cok uroe timang poh 9.30 sa ka ibang, Teungku. Deuh geudeungoe su ureueng bang. Hayya 'alal falah. Geukheun bak lakoe, ka lheueh ho. Oh, ma ka jeuet tawoe hai. Beudôh woe. Di lakoe plak idéh, Teungku, geuéh idéh. Ka ya? Geuéh nyan. Tanyoe peurumoh nyang magun ini tu pulan pulin, Teungku. Nyoe jameun, nyoe ceurita jameun. I lakoe geuéh ubak meumplam, tanyoe tamagun. Oh, hana ban ta-eu nyoe puasa nyang ekspres tatagun. Nak jeuet kuah tamong lam geureupôh iték, cok boh iték. Lé cok boh iték, Teungku, peuleumak na u ramah u. Ka ku u kru, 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 i lakoe meugroe-groe teungeut. Lé ku u nyan sab, nyan dudoe ka lheueh geupéh asam ku sab. Péh asam pih batèe mupéh jameun binan raya. Ukuran nyoe ba bak khauri gob payah sewa becak, ku hai ida gulam nyan. Nyan geupéh asam. Um, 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 um. Nyang keu jih jameun boh sapai ureueng inong bibir raya hana pakai ikot fitness. Batèe mupéh. Um, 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 um. Nyang keu jih olahraga jameun hana ceurita keunong stroke tu. Hana, asam urat, hana peue asam urat binan batèe ku raya. Asam keueung keunan jameun pane asam urat. Hana cerita-cerita penyakit darah mamèh ini itu, peue pane mamèh darah-darah ka ingot lé pacar dum. Ha. Keunong boh tomat, tuam, pum bak bintéh ipo. Meutipék boh tomat, geukheun boh tomat, ho ka jak keunan keunoe jak. Pam, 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 geupéh boh tomat, cra, crum, nyoe keunong boh asam sunti, Teungku, lagèe tajak u blang ngon moto hana paih ban keunan, hana bungong ban, meutireuek keunoe, meutireuek keudéh. Keunong lada kram krum kram krum, gata teumong lorong nyan jalan nyan. Krum. Krutam krutum krutam. Hai lada, lada, watèe tapéh lada kan. Geucok asam Teungku ngon jaroe geukuet lé ureueng agam, ureueng inong jameun. Ureueng jih hana model kuet-kuet meudeh Teungku ngon jaroe. Nyang keujeuet tanyoe jameun nyang tapajoh nyan mandum irah jaroe peurumoh teuh. Nyang keujeuet tanyoe teuingat keu peurumoh nyang tajak teuingat pakon irah jaroe jih. Siuroe lhèe goe ramah bu Teungku, ya, irah bu. Alèh nyan ka lheueh boh ie mandum, teuh culok jaroe dalam nyang ipupah. Ka ya? Uroe nyoe sigoe tagulé yong ma 8 uroe tapajoh. Nyang keujeuet teuh meucre teuingat keu yong ma ngon peurumoh Teungku. Bukai lé. Geucok asam pum keudéh lam boh iték. Dudoe teuingat la ilaha illallah, hana boh santan lom. Geucok geuramah santan. Nyang geuwoe blang ku geumanoe gohlom, eh. Pajan jak manoe gak magun. Mat ie reuôh i blang, ie reuôh rumoh ka meutapang. Teungoh geuramah-ramah santan meugatai teuk ulèe, geualah ka gatai ulèe. Nyoe gayong ie bak jaroe, bak jaroe, geubeuet ju jaroe keunoe. Bak geuneuk garo meunoe, itreun ju santan rot singkèe prung keudéh lam langong. Nyang keujeuet geukheun lé ureueng awai, "Oh, ma, meunyoe magun lé peurumoh kèe payah li singkèe." Kiban tali singkèe awai keu i singkèe treun. Uroe jéh hék ureueng inong lagèe nyan. Uroe nyoe na mantong ureueng inong lagèe nyan? Hana lé. Hana lé, ka langka. Magun kana, Yongma, peuseuuem ié kana dispenser, alèh nyan rah ija kana mesin cuci, tapusok nyoe, tapulok nyan gerbang, gerbung, gerbang, gerbung, sidroe. Gerbang, gerbung, gerbang, gerbung, ya, lagi, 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 ya, goyang terus, suruh gerbung, gerbung, gerbung. Imusoh nyan cit ni deungoe keuh. Tinggai adèe-adèe mantong ka tho ka lheueh ceupat lé jih, tinggai adèe magun bu inan, pané siugoe tapeuduek lapah uroe pajoh. Ié inan seuuem sabe-sabe. Kan cukôp mudah uroe nyoe. Adak teukeudi tamagun lam rumoh teungku, kana kipah angén, kana AC. Tapi coba ingat suami kita yang kerja di jalan. Lam uroe tarék inan geuplè aspal, ci neueu mi neujak sigoe-goe keunan daerah Cot Bada, uroe nyoe teungoh ipeugöt jalan. Cok uroe timang. Neueu lakoe droeneuh nyang ba moto giling. Neueu lakoe droeneuh nyang model bak jalan tutu-tutu moto gob, ya, lewat, lewat. Terus, terus, terus. Habéh moto gob gatoe nyan moto droe geuh hana. Hana teuingat na. Meulông nyang agam teuingat, keu droeneuh han teuingat, berarti, oh, kreueh that até. Ci neueu, ci kiban hék. Geukueh lueng geulôb lam lueng keudeh, lam pipa geulôb sok lakoe tanyoe. Apalagi suami kita tukang manjat kelapa, Bu. Tukang ék u. Siuroe-uroe 25 bak geuék bak u. Cuba neubayangkan 25 bak meunyoe tasambong-sambong. Na manyang. Man 30 thon, 30 thon geuék u, meunyoe tasambong bak u. Lewat langèt keutujoh ka yoh Sidratul Muntaha. Paih bak Sidratul Muntaha meusadeue bak u. Pernahkah kita mengingat yang demikian? Tanyoe i rumoh tinggai tapeugah, tinggai tapeusan bak lakoe, "Bang, lôn taloe takue, Bang, sikrek teuk. Bang, kana taloe takue, Bang, lôn taloe jaroe bèk tuwoe, Bang. Bang, taloe jaroe ngon taloe takue kana, taloe keuieng galom." Ka lheueh bloe taloe keuieng, "Bang, taloe sikrek teuk," ka bloe meuh ipeuduek bak aki lawét nyoe. "Bang, meunyoe na raseuki, Bang, neubloe moto Escudo." Ka Escudo. "Bang, meunyoe na raseuki, neubloe Sedaku." Ka Sedaku. "Bang, meunyoe na raseuki kali nyoe, Bang, beko." Itanyoe bang nyoe abang jih beko Escudo di lakoe ka tusut leubo. Tanyoe lam rumoh taduek. Tugaih taboh-boh beudak sagai. Boh beudak, "Bang, beli beudak Wardah, Bang. Yang Wardah halalan thayyibah." Beudôh bloe kamoe agam, padum yum beudak nyan, 90, 9.000, 900. Tajok péng 100.000, pulang 100 perak. Mangat tamita péng 100.000, mangat tamita péng 100.000. Teusét leubo teuh. Droeneuh neucok 100.000 sigoe minggu neubakèk bak muka, maka muka neuputéh mulus. Neubloe beudak-beudak kosmetik mahai-mahai. Ipatéh pakon, ipatéh pakon putéh muka neuh, lam rumoh neuduek hana keunong tarek uroe. Cit beudôh kamoe agam jak boh nyan keu beudak nyan, jak di lam blang tulak meutameu, pane jak deungoe. Kon meubeudak taboh, pobrek-pobrek, itaboh han puléh. Bukai lé, maka kita ingat nyang keu lagèe nyan, teugom bak tu'u lakoe, peugah bak lakoe, "Neupeumeu'ah dosa lôn, Bang, lahé batin donya akhirat, Bang. Supaya Ramadhan lôn beugeutong lé Allah. Andai kata lôn puasa nyoe trok, kadang na panyang umu beugeutong puasa lôn. Beugeubi lé Allah keu lôn Lailatul Qadar, Bang." Nyan, untuk tasambot datangnya bulan suci, ya meunan. Bèk meunyangkot ngon lakoe. Itanyoe lakoe, lagèe abah nyan cit ngon peurumoh teuh. Memang tidak, nyoe kheun bahasa jih tidak ada perintah ureueng agam lakèe meu'ah bak ureueng inong, hana nyan. Sebab pakon leubeh rayeuk ureueng agam ngon ureueng inong. Tapi dari segi adab tidak, hana masalah ku. Dari segi adab, seorang guru minta maaf kepada muridnya. Nyan na ku udah bak dayah na. Lôn teungku terkesan Abu Lhok Nibong. Abu Lhok Nibong, awaknyan watèe sehat-sehat, geupeusapat ubena alumni, ureueng nyang beuet-beuet di Lhok Nibong, geubeudôh Abu geupeudato, sampai geukheun lé Abu meunoe, "Ho gata-gata mandum nyang pernah beuet bak lôn, lôn lakèe meu'ah bak gata mandum. Na nyang pernah lôn geulawa gata ngon sente," kheun Abu. "Lôn poh gata kadang-kadang hana salah. Lôn lakèe meu'ah bak gata mandum, ka tapeumeu'ah." Geusok lé ureueng meu'ah, "Bèk meunan kheun," kheun Abu Lhok Nibong. "Ka lôn peumeu'ah dosa Abu." Sampai trok bak meunan. Kuseuôt lé ureuëng mandum, bina alumni meuribée watée nyan kuseuôt, ka kamoe peumeu'ah dosa bu mandum nyang bak kamoe. Nyan keuh keunan bu. Trok bak keunan galak. Padahal tidak wajar beliau minta maaf. Adak geupoh geutanyoe watée bak dayah Teungku, wajar salah tanyoe. Geupeudong gaki, geupeudong gaki, teusiblah gaki payah tadong karena kesalahan tanyoe. Tapi itulah adab. Nyan adab. Lagée Nabi watée keuneuk abéh umu, keuneuk geupeudong ureuëng lam meuseujid, geulakée meu'ah mandum. Saudara-saudara, di mana ada kesalahan saya kheun Nabi, nyang jeuet neukisas, neubeudôh neujak tueng bela uroe nyoe. Nyang pernah lôn tampa droeneuh neujak tampa lôn, nyang pernah lôn poh droeneuh neupoh lôn, nyang pernah lôn rudah ié babah dak basa geutanyoe, neujak rudah ié babah lam mata lôn. Nyan ban Nabi, ya Nabi. Sebenarnya tidak wajar nyan, tapi itu adab. Geutanyoe meunan cit ngon peurumoh. Sigoe-goe bila peureulée sab tanyoe teugom jaroe peurumoh. Dan nam talan ku. Orang yang minta maaf itu tidak akan rendah, malah dia akan lebih tinggi. Lakée meu'ah bak peurumoh teuh, ayo teuh. Teugom jaroe, patai lé, nyoe menyambut Ramadan. Ilôn, lagée haba nyan cit, ka 30 thon tamudeb-udeb dua teuh. Yo kumeujanji roh jih ngon gata watée ku SMS awai nyang kupeugah lôn keumeung peubahgia gata keunan. Ternyata sampai inoe hai gata hana bahagia, bahagia teuh. Na bahagia ureuëng nyan teungku, ka geuwoe teungku bahagia. Man lôn ngon gata le that keusalahan. Ka 30 thon hana lôn peubahgia gata, han ék lôn bloe bajée barô, han ék lôn bloe peue nyang meuheuet gata. Sebenarnya keinginan gata kan saban cit lagée keinginan ureuëng inong laén, beuna moto, beuna Honda. Ternyata gata ngon lôn meusapeue han ék lôn bloe. Nyang na nyang keuitangen nyan saboh. Nyan lôn peumeu'ah, lôn lakée meu'ah beuraya that meu'ah. Nyan ateueh keusalahan lôn. Ai meunan cit ateueh nyang pernah 3 minggu ka likot nyang lôn teupuk gata rot yue teumpat éh. Nyan memang hana sadar. Dub hana sadar yue teumpat éh rot. Meunyoe sadar ka luwa jeundela payah neugrôp. Nyan tapeumeu'ah. Ureuëng inong nyang gét, ureuëng inong nyang gét. Nyan geukheun bak lakoe, "Bang, droeneuh hana salah ngon lôn, Bang. Nyang na cit lôn salah ngon droeneuh, Bang. Lôn neupeumeu'ah ilée, Bang. Ka neupeumeu'ah lôn, Bang. Hai lôn cit ka lôn peumeu'ah gata. Neukheun sigoe, Bang, lôn beujeuet keu asoe syeuruga. Hai gata kan beujeuet keu asoe syeuruga." Masya Allah. "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah," wahai Nabi. Bila sidroe ureuëng inong meurumpok ridha lakoe lagée nyan Teungku, maté geuh nyan tamong syeuruga. Nyan, masya Allah. Bak ridha lakoe, Teungku, bak geukheun lé lakoe, meunyoe maté gata beutamong syeuruga. Nyan keuh nyan, nyan yue kheun bak lakoe neusigoe-goe. Ya. Beuneujeuet yue kheun, "Bang, neukheun keu lôn, Bang, lôn beuasoe syeuruga, Bang." Takheun ilée lakoe. Até lakée meu'ah lé lakoe, neupeugah hai meunan bak lakoe, "Nyoe Bang, droeneuh hana dosa ngon lôn, lôn dosa ngon droeneuh. Nyang ka lheueh kutampa gata, nyang kon Bang, cit salah lôn, nyan meunan nyang beutôi." Bék meunoe teuh Bang, ka kheun lakoe nyan, tapeumeu'ah lôn, watée ka lheueh kuteupuk gata 3 minggu ka likot. Tacungok watée nyan keuh beugalak tateupuk gob. Nyan meunyoe meunan taseuôt, nyan sunat muakkad teupuk sigoe teuk. Nyan ho ya, ya. Huköm teuk tabeudôh tamita. Nah, maka hadirin yang berbahagia, untuk menerima, untuk datang Ramadan, lhée macam nyoe beugét beuna bak geutanyoe. Yang pertama, bék menyangkut ngon ureuëng syik. Yang kedua, bék na dosa deungon ureuëng laén sesama Islam. Yang keulhée, beubék menyangkut ureuëng inong ngon lakoe. Insya Allah, kita akan menjumpai Ramadan sebagaimana panggilan Allah. "Ya ayyuhalladzina amanu," nyan kutiba alaikumus siyam, ujungnya akan menjadilah kita orang yang muttaqin, orang yang takwa. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa, jeuem podo. Terima kasih sudah hadir dan mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.